Se tuzan ah vawlei khuaza ramkip i ummi Lai miphun nu le pa u le nau vialte rungtlang au thawng in kan i don ṭhan hna. Nahin nan kut kan i tlaih ṭhan hna. Pathian nih damnak kan pek tuzan caan tiang nga hmun ah rungtlang au thawng he kan hmu tong kho peng hna i nan cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan ngei i kan Pathian cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei ti kha hmasabik ah vun chim tak kan duhmi si. Tuzarh chung zongah thil tampi kan ram ah thlennak thil a cangmi tampi a um. Zeimaw caan ah ngaihchiatnak an tong, zeimaw caan ah harnak tongmi tampi an um. Kan mino hna zong he tiah anmah le an si khawh tak in an cawl cio i nihin ni tiang kan dohthlennak chungah harnak tongmi hna le ngaihchiat lungretheihnak tongmi vialte hna hi ka hmun in nan ngaihchiatnak kan i hrawmpi hna. Nan harnak vialte nan tuarmi vialte kan i tuarpi ve hna ti zong kha hika hmun ah vun chim ṭhan kan duhmi si. I kan chim ṭheo bantukin Rungtlang Au Thawng cu Hakha CDF a dirkamhtu bu kan si. Hi kan dirkamhmi hi Hakha CDF hi ca hin biatak tein a cawlcangmi bu kan si. Hi nan theih bantukin Hakha CDF cu Hakha khualipi cu kan Chin rampi i aiawhtu miphun kan tlinnak le pengtlang vialte Hakha myone vialte kan tlinnak kan khualipi si. Cu lawng si loin kan Chin state ah kan capital city si bantukin a hlei khun in rian tuan haumi le a hlei khun in timhtuahnak a ngei haumi kan si caah a hlei in tu zan caan zong ah Rungtlang au thawng zan zarkhat an i hnih fatin te kan rak aunak hi si ti zong kha hika hmun ah vun chim ṭhan kan duhmi si. Cun hika hmun ah liamcia caan ah nan kan dawtnak thawngin kan miphun nan dawtnak thawngin le kan Hakha CDF nan dawtnak thawngin a liamcia kum khat le cheu kum hnih tluk hi dothlennak kan kalnak chungah tlam a tling. Cucu vialte cu kan mino hna zong nih peng le tlang vialte zeimawzat an control i atu ahcun kan khuachung lawngah ralkap zong khua an sa. Hihi vialte thil a can khawhnak hnga ding caah hin a liamcia caan ah Hakha peng a dawtu vialte hna le Hakha khualipi a dawtu Chin miphun vialte hna nanmah thawng in a si. Hi nanmah nih nan peknak le nan chanhnak thawngin nihin ni ah hi thil vialte kan mino hna nih hmai an fon khawh le hi bantuk dothlennak i kar an hlan khawhnak a sullam cu si. Cucaah kan miphun kan dawt le hi kan Hakha khualipi kan dawt i zalonnak le hi dothlennak tei kan duhnak a ruang hi mipi hna nanmah thawng in a si ti zong kha vun chim ṭhan kan duh. A ra laimi zong teinak kan hmuh hlan lo, teinak tlamtling tein kan hmuh hlan lo, zalonnak tlamtling tein kan hmuh hlan lo paohpaoh mi zeihmanh kan kut sih kan i thlah hna lai lo ti zong vun ca ṭhan kan duh. Nan ngaihchiah chawva in hika hmun ah hun kan bawm peng u. Kan zile kan lucung ah kan i tarmi sia kan hmai kan i tarmi zile number te ah hin hika hmun ah hun kan bawm peng u ti zong kha vun chim ṭhan kan duh. A liamcia caan ah zile na kan bawm zungzal tu nan cungah kan i lawm. Cun pengtlang in hi Hakha CDF cu pengtlang zong in a diar i he tiah ramkip ah America zong pengtlang in an diar i he tiah an cawlcang i an cungah tampi lunglawmhnak kan ngei. Nan khua le nan pengtlang cio hrim zongah hika i zile nan ti khawh lo hmanh ah nan khua le nan pengtlang cio sin zongah khan rak thawh khawh peng a si. Cucu vialte cu a zapi ten ning le cang tein hika hmun ah Hakha CDF a khua le a ram cio le hi America ram zongah ṭha tein ngunkeng i thiah si i cuticun Hakha CDF Council sin zongah tlamtling tein nan pekmi ngeihchiah chawva hi dothlennak hmunhma te ah kal ko ti zong kha hika hmun ah vun chim ṭhan kan duh i zeimaw tete ka hin tlamtling lomi kei ka thawhmi kei ka hmuh zeitindah ka tangka ka thawh ve mi khuazei dah um hei ti bantuk hal nan duh zongah punghman tein hal khawh peng le hlat khawh peng kan si. A ram kip in si zongah America si zongah hal hal khawh peng kan si ti zong kha hika hmun ah vun chim ṭhan kan duhmi si. Cun tuzan ah a hlei in hika hmun ah kan sawmmi hna cu Norway i Hakha CDF supporting team an si. Norway Hakha CDF supporting team cu ram dohthlennak hriam in dohthlennak aa thawk ka tein biatak tein a dirpitu hna kan Hakha CDF a dirpitu hna an si. An einak an ei na si ah cun an herhhaimi motorcycle tiang zong na si ah a zeizong vialte chungah in an si khawh tawk in an cawl peng i thla fatin cuzat cuzat ti an i tu ve i nihin ni tiang hi kan dohthlennak ah kar a hlangmi le a cawlcangmi an si. An cungah tampi kan i lawm i tuzan zong hi bantukin caan sunglawi zan tim ngai si an nih lai ca cun zan tim nazi pahnih pathum luklak a si cang i tuzan ah hi bantukin caan an kan pek i an cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei ti zong kha vun chim tak kan duhmi si. Cun tuzan ah khika hmun ah Norway lei team lei zong in biahal awk a duhmi tete nan um a si ahcun comment a si zongah like a si zongah hika hmun ah a tanglei tein comment section te ah khan rak ṭial u law hika hmun te ah vai ah biahalnak ummi tete kha kan vun in hal piak te hna lai ti zong vun chim ṭhan kan duh. Cun kan vun nol ṭhan lai i Hakha CDF phei nan like peng le comment nan pek i cun share nan kan tuah piak peng caah hin nan cungah chim cawk lo kan nei. Hihi comment nan pekmi share nan tuahmi nih hin mi tampi nih an rak hmuh cio. Mi tampi nih an rak theih tikah hi kan au thawng hin hin. Hi thil kan tuahmi nih hin khat le khat kan thilrit kan i chang hna, khat le khat kan taw kan i domh hna i hi kan dohthlennak a hmai ah kan kal. Cucaah cun mi tampi nih an theih a herh. Mi tampi nih an hngalh a herh. Hihi vialte dohthlennak hi kan zapi tein Chinram chungah a ummi hriamtlai vialte CNFA telin kan zapi tein Chinram i CDFC zongah ka hin anmah le an khua le an pengtlang cio dohthlennak bu a dirmi vialte kan zapi tein hi dohthlennak kan tei hlan lo paoh nang zei si paoh ah share le like te tel na tuah khawhmi a si ahcun hi share le like le comment te zong hi vun kan tuah piak peng ve ti zong kha hika hmun ah vun chim ṭhan kan duh. Kan mino hna nih nunnak an pek, nunnak an thap, kan tuah khawh ve mi zei dah si lai ti kha hika hmun ah i ruah cio ding in le cun share le like ti zong hi vun kan bawm piak u, vun kan bawm peng u ti zong kha vun chim ṭhan kan duh i cucu share le like kan tuahmi hi vun ruah ṭhan ahcun share le like lawng si hrimhrim lo. Hika hmun ah zei dah si kan ti si ahcun kan pawng innpa hna tiang nih kan thil tuahmi kha an theih, kan mino hna an cawlcanghnak an theih, UNP tiang nih a theih, cun America pi zong nih a theih, ramkip a ummi zong nih Europe ram tiang zong nih an theih i cuticun bawmhnak hi vawlei khuazakip nih an kan zuan hnawh. Cucaah cun a dik lomi, a hmaan lomi, a dohmi hna an bu, bu an si ti kha vawleipi nih kan thei hna seh. Kan dongh hlan lo paohpaoh, kan zalonnak kan ram nih a hmuh hlan lo paohpaoh, kho hmenh kut tlaih lo tein, kut i thlah lo tein kan kut kan i tlai hna lai i hi dohthlennak hi ngol loin kan tei hlan lo paohpaoh kan doh hna lai i na tuah khawhmi share le like a um si ahcun cute zong cu vun ti ve ti zong kha hika hmun ah na tuahmi te kha sullam a nei ko, vawleipi nih a kan theih ko ti zong kha hika hmun ah vun chim ṭhan kan duhmi si. Hi Matisia cun tuzan hi a hlei in ka hin caan a kan petu nan cungah tampi kan i lawm. Ka hin Sui Tin Rem tiah ṭialmi te hi Pu Thawng Thang a si. Cun ka hin a dang hi cu an min an i ṭial ko i anih hi ka hin an chairman tu lio i Norway ram i Hakha CDF supporting team i an chairman a si. Tuzan ah ka hin amah team chungin anmah upa chungin EC upa chungin a kan telpi khomi Pu Van Thang a siah Pu Thang Hlun a siah nan cungah kan i lawm tuk hringhran. A liamcia nan rianṭuannak le nan Norway ram chung i Laimi nan hruainak le Hakha CDF nan support pengnak cungah hin hika hmun ah upatnak kan i pek hna, nan cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei ti zong kha hika hmun ah vun chim ṭhan kan duhmi si. Matisia cun hika hmun ah vai ah tu cu ka hin anmah lei in biatawi chimnak caan kan vun pek ta hna lai i ka hin an chairman a simi Pu Thawng Thang in kan vun thawk lai i amah nih rem ṭha ti ning in min pahra hlei nga lak lai. Cu di cun a changchang in ka hin Pu Van Thang nih vun chan ve te lai i cu di cun Pu Thang Hlun nih khan an vun chan lai i cu dih hnu in question awk ummi tete follow up an chimmi chung in siah kan vun hal te hna lai. Comment tete nan vun tial a si le comment zong in khan ka hin question kan vun tuah ṭhan te hna lai i atu cu ka hin an chairman a simi Pu Thawng Thang biachim ding in kan vun sawm lai. Kan i lawm tuk hringhran. Atu bantuk ah Cungbik Council Rungtlang Au Thawng nih atu bantukin kanmah Norway lei CDF Supporting Committee zong Rungtlang Au Thawng ah tel ve ding in nan kan sawm i nan cungah lawmhnak tampi kan ngei ti kha hmasabik ah vun chim ka duh i i kei hi biachim le vei hi ka thiam ve pah lo tikah kan chimmi hi kha te zong ah kan palhnak um lai um sual a si zong ah kan theithiam teu tiam si bik ah nawl kan duh hna i atu ah kei hi zeidang kong a chim hmasa lo in kanmah Norway i hmasa bik in zeitindah Hakha City Sporting Committee hi zeitin dah kan rak derh timi kongkau deuh khan ai ka rak chim te lai i i kannih hi Norway hi Hakha peng zapi te hin kan si i atu Norway Sporting Committee ah hin kan dihlak tein Zokhua siseh, Mi E siseh, Senthang siseh, Hakha siseh ti kan dihlak te khan upa kha kan i chawn hna i kan i chawn dih hna khan meeting ṭha tein kan tuah i mah kha dih khan upa kha pahlei thum kan i thim. Kan i thim i pahlei thum kan i thim i mah pahlei thum chung khan tuai in kan rak thawknak si kan thawknak hi May thla khan si cang kum thong hin kum 21 te May thla kan rak thawk i May tu cu kum khat le thla sarih lam kan kan kal cang te lai cu ti Hakha CDF Supporting Committee dirkamnak ah hin Norway kan dirnak kum khat le thla sarih kan si cang. I cu chungah hin maka khan upa kan van i thim i ṭha tein a pengtlang ke pine cio khan amah le state cio te khan upa kha kan i thim dih hna maka kha chung khan atu upa chairman secretary treasurer ti khan ṭha tein kan i thim hna kan i thim hna ma cucun ka 20 hawi le zapi he khan ka pengtlang kip ah khan mah le pine cio te khan tangka ti kan i khawl i maka kha kan kholmi chung khan thlakhat vi khat te kha punghman te kan kuat lai zongah khan meeting te kan tuah ṭai ma kan tangka kha kan kuat i kum khat kan tlin zongah khan. Kan nih cu ṭha tein audit zong kha kan i tuah dih i zapi sin zong ah khan a hiti hin kan nih kan tangka kum khat chungah Hakha CDF caah Norway Sporting Committee nih kan chuah ko kan tuah ko mi zat a si ti zong kha mipi sin in kan thanh hna. Ṭha te hin cun tangka kan kuat tik zong ah siseh kan kuat khawh a zat te le Norway tangka hi za kan hmuh Kawlram ah tangka hi zat siseh cun anmah lei zong nih receipt te Hakha CDF Council lei zong khan receipt te khan kan kuat i ṭha tein hiti khan kan cawlcangh ning cu si. Tu tiang ah hin cun kan thazaang a der lo, kan ṭhawng ngai. Mah hnu ah cun chim ka duhmi cu mino lei zong kan nih cu pastor kan kan ngai i bawi hrin kan ti i mah kha mino lei zong kha team an nei ve. Hakha CDF Sporting Committee ah khan mah kha thla fate kha mino lei khan rak i khawl ve an i kholhmi te zong kha kanmah upa sin ah khan Hakha Sporting Committee upa sin ah khan an rak kan pek lengmang an rak kan kuat lengmang. I punghman te mino zong an cawlcang ngai nain kan nih lei hi balte hi US bantuk khan zei kan ti lai rian a tam lo tikah ngakchia zong hi annih cu vai an stipend deuh tangka cawi chom deuh in a ṭuanmi siangkaimi an si hna tikah khan mah an stipend hmuhmi chung tein part time zong rian an ṭuan kho lo. Mah chung te chung hmuhmi chung tete khan an kholhmi sia 50 fang sia 100 sia kam tangka sia dollar cun fang hra fang 20 te ko lai cu bantuk tete kha si khawh tawk te khan rak thawh i vun i fon tikah cun thazaang ngai a si kan lai lei kan ca khan cun san then san lai taktak kha a si ko. Kan ni cu tu tiang kan i hruainak le kan kalnak ah hin Norway hi kan i lungsi ngai. Upa nih cun kan tlawm te lan kan ni cu Norway hi kan dihlak ah hin kanmah Hakha peng i tangka a thawh khomi hmanh hi zakhat hlem kan si lo kan minung lang kan tlawm tuk fawn. I kan i percentage kan tuak si ahcun zakhat ah 70 hi cu hi kan dothlennak ca ding la hi hi uknak ṭhalo dohnak ding caah hin zakhat ah 70 hi cu kan i tel tin kan ruah kanmah nih cun i kan hi bantuk hin kanmah atu US zong siseh ramkip a ummi si zong siseh kan kip cio in a thawhmi zong hin kan ṭanṭi cio hna le tu bantukin kan kalṭi cio hna si si hin cun kan dothlennak hi cu a rauh hlan ah hin kan tei ko lai ti hi kei cu zumhnak ka ngei ko. Cun kan nih nih kan i ngai rihmi cu Norway lei nih hin cun Hakha CDF Sporting Committee atu dothlennak a dih hlan lo tiang hi kan nih ṭha tein biachahnak kan ngei cia. I a dih hlan lo tiang kan tei hlan lo tiang i kan nih cu kan dirpiak kan dirpi zungzal ko lai timi kha kan dirpi kan kamh zungzal ko lai timi kha kan meeting biachahnak le ṭha tein bylaw zong kan kan ngei i kan kalpi mi kha si. Kan nih cu tu a dongh a dih dongh tiang hi Norway nih hin cun kan dirkamh zungzal ko hna lai ti kha an chim ka duh i a dang il cu si rih selaw i a dangdang chim awk le awk herhmi um a si ahcun haltu zong kan i hal pah ṭhan te hna lai i tampi ka lawm. Siseh, tampi na cungah kan i lawm. Ka hin Norway in an chairman a si. A cungah tampi kan i lawm. Biachimmi ṭha ngai. Cun a hlei in nan i timhtuahmi commitment nan i pekmi te hrimhrim kha duh a nung ngai te. Teinak kan hmuh hlan lo paohpaoh hmunkhat te rian kan ṭuanṭi peng lai ti bia nan i ruahmi te sunglawi tuk te ka ruah. Hihi zei si paoh ah kan ti khawhmi lam paoh in rak ti kha hau i cu chungah kan dih tong tiang rian kan ṭuanṭi lai ti kha a biapi bikmi si. Cacun na cungah tampi kan i lawm ti zong vun chim ṭhan kan duhmi si. Ka han atu cu Pu Van Thang sinin kan vun ngai ṭhan rih lai. Siseh, ka lawm. A hmasa bik ah Rungtlang au thawng in na kan sawm i atu bantukin i tonnak le biaruahnak caan ṭha ka hmuh ve caah ka lawm. Pathian a min ka thangṭhat. Cun a kan ngaitu mipi nan zapi cungah ka lawm timi kha biahmai ṭhia vun chim ka duh. I kei hi ka min ah Van Thang ka si. I ka han fanu pahnih innchungkhar kha he khua sami ka si. I Norway hi kum thong hnih le kum 20 le 2002 ah khan ka rak phan i tu kum 20 fai ah khua ka saknak si ve cang i i atu ah kan chairman nih a vun chim bantuk khan kanmah Norway Hakha CDF Sporting Committee ah an ngunkeng ka tuan a tuan piak tu lio hna ka si i atu hi a hram thok in atu tiang hi ngunkeng ka tuan lio si. Hi kan riantuannak le kan sining kha cu kan chairman nih a vun chim dih cang ko caah khan kei ka chim lem ti le lo i keimah ka lung siaherhmi te ka vun chim lai i ka vun chim hlan ah biadenh cia ka duhmi cu chimrel palh sualmi um si ahcun hika a kan ngaitu nan zapi nih nan ka ngaihthiamnak lai ding kha ka vun nawl cia hna. I atu ah ramkip in a ummi ramchung ramleng Kawlram ramkomh zapi lawng si loin vawleicung pumpi nih hi ralhrang dohnak ah hin kan i tel cio hna i rian kan si khawhnak hmun cio rian kan ṭuan cio hna. Hi hi zawn ah a biapi ngaimi ah tu zan i chim ka duhmi cu kan fa kan nau le simi kan ralkap CDF hna cu an i cun uniform an i hruk cang i ruahnak khat thinlung khat tinhmi khat in an kal kho cang. I mah cun a herh ngai ve mi cu kanmah uniform aa hruk lomi mipi lei zong kan herh ngai rua tiah ka ruah ngaimi cu a si tiah cun kanmah nih tha kan pek ning hna zong hi i khat seh cun kan ṭanh ning hna zong hi i khat seh kan duh piak ning hna zong hi i khat seh ti hi a biapi ngai cang rua tiah ka ruah i hi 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 cucu aa khah lawng ah cun ralkap kan ralkap le kan mipi hna zong kha kan lung a khat lai cuticun kan dohmi ral zong hi fawi deuh in kan tei lai timi te hi tuzan ah vun chim ka duh. I atu ah kan doh cuahmahmi ral hi tu ah hin a chung a lin a si va ngai ngai cang tiah a lang. Cu a langhnak cu zei a si tiah vai ah Karen ram lei ah siseh, cun Yakhain ram lei ah siseh, cun Kachin ram lei ah siseh, khoika hmanh ah hin ke ralkap zong a thlah kho tuk ti hna lo. E vanlawng rumro in a kah hna. Hihi a langhnak pakhat zei a si tiah cun ke ralkap lei in zeihmanh a cawlcang kho ti lo timi kha a langhnak pakhat a si. Kan tei hna tinak te zong kan teinak hna a langhnak te zong hmun khat te kha a si. E hi zawn ah atu ah nai zong ah thawngpang kan vun theih Hakha lei in thawngpang ṭha te kan vun theih. I cu he aa pehpar in kan theih bantuk cun cawbuk lei thil a cangmi kongkau zong ah kan vun theihmi cu a cheukhat inn an hrawh, a cheukhat an tlaih hna, thong an thlak hna hei ti bantuk. Cun keimah i ka chungkhat le koko zong inn hrawhpiak an tong, tlaihkhih an tong. Nain kha kha cu kan i ruah ciami thil a si. I khakha hna ngaihchiatnak tlaihkhih a tongmi hna le inn bauhpiak inn hrawh a tongmi hna a tuarmi hna zong nan lung rak dong hlah seh. Pathian nan umpi ko hna ka hin kan in tuarpi ko hna timi zong khai ka hmun in chim ka duh. I kan rak do hlan tein kan doh tik hna ah hin mipi cungah zei bantuk harsatnak dah kan ton te lai zeitindah kan i zohkhenh te lai timi zong kha ruah chih bu tein ruah cia bu tein dothlennak aa telmi kan si ko caah kha bantuk i kah i dohnak kan tuah tikah inn hrawhpiak le tahchunhnak inn khanghpiak le tlaihkhihnak thongtlaknak kan ton tik zong ah khan kan lungdong hrimhrim hlah seh. I ral i dohnak ah teinak taktak hi ralkap kut cung theng an um lem lo. Mipi kut cung deuh an um. Mipi cung aa hngatmi si teinak hi. Mah cun kan mipi Laitlang lei ummi kan mipi hna hrimhrim zong an biapi khun. Cun kanmah ramleng a ummi mipi hna zong hi kan biapi ve. Hmun khat te ah ruahnak khat te he kan ralkap hi kan tha kan pek hna i cun ṭanhnak aa khatmi te he kan ṭanh hna lawng ah hin kan thazaang he ṭhawng chin chin lai i atu nak kan teinak kan hmuh deuh lai timi te kha vun chim ka duh. I kan ton cia min hin ni ah kan ton cia mi ah harsatnak tampi kan ton, tlaihkhihnak kan ton, inn le lo khanghpiak kan ton, thongthlak kan ton, kan ton rih lai. Kan ton rih ko lai. Zei ruangah ral cu pei kan thaw le cang cu cah cun kan ton tik zong ah hohmanh Laitlang lei a ummi khuahlum sanghngak pawl zong nih kha bantuk nan ton tikah lungdong lo tein thachiat lo tein hi dothlennak ah kan fa kan nau le hmun kha te ah cun kanmah ramleng mi a ummi he hmun kha te ah Bawipa min i tlaih in hmun khat te ah atunai hika kan hruaitu nih chim bantuk khan kut sih thlah lo tein kan tei tiang hmun khat te kal ti ko hna usih timi te kha hmasa bik ah ka vun chim ka vun chim khawhmi seh law a dang ka peh khawhmi seh a hnu deuh ka peh than te lai ka lawm. Siseh na chimmi ṭha tuk na cungah tampi kan i lawm. Siseh law ti sia cun ka hin kan vun peh ṭhan rih lai i ka hin U Thang Hlun sin in kan vun ngai ṭhan rih lai. Hi bantukin caan ṭha caan sunglawi in kan petu kan Pathian sabik ah a min ka thangṭhat. A pahnihnak ah vawleicung khuazakip i khuasami kan kan ram dothlennak ah thinlung in siseh, taksa in siseh, aa telmi na zate cung zongah hi bantuk caan ṭha caan sunglawi kan hmuh caah pumpak pakhat cio nan cungah kaa lawm ti kha van chim ka duh. Pathumnak ah nunnak tiangin an kan pek i ramca le miphun ca tiin nunnak aa pemi zong ka hin upatnak sang bik kan pek hna ti kha biahmaiṭhi ah vun chim ka duh. Kan u le hmailei pahnih zong nih an rak chim cang ko i tampi chim ding lo se cu ka nei lai lo. Le nan zate cung hi bantukin an kan tawlrel piaktu US lei kan hawile cung zong ah siseh, cun kan nau le cung zong ah siseh, tampi kan i lawm ti kha vun chim ka duh. Hi tampi chim ding ka nei rih lo. Le hnu ah herh si le caan kan nei si le chim ṭhan khawh kha kan i zuam te lai. Tampi ka lawm. Siseh nan cungah tampi kan i lawm. Nan chimmi nanmah le nan zawn tete ṭha dih. I tu cu ka hin biahalnak zeidang kan luh hlan ah iang iang sinin hla kan vun ngai ta lai i cu dih cun biahalnak lei kal kan vun hlang ṭhan te lai. Okay, ka lawm tuk thawng. Atu zan caan zong January 27 zan dam tein a kan phakter tu kan Pathian hmaisa min thiang ka thangṭhat i hika lei ah Norway lei in a kan telpi tu kan pale hna mui le zan zan ṭim khamang a si ko cang na tein nan chaw va thil ti khawhnak lawng si loin nanmah mipum hrim tuzan caan ah rungtlang au thawng in kan telpi mi cungah pa pakhat cu nan cungah kan i lawm tuk ti kha vun chim ta ka duh i bikhatnak vun sak dingmi cu teitu kan si timi si lai. Nitin kan lennak leicung hi Satan penmi ram a si ruangah kan nunnak taksa nih a tuar khawh lo tiangin tukforh na kan in cheu tawn. Ngaihchiatnak lei ah ai hram Lungre thei vansan nak phun kip le a caan caan ahcun takpum dam lo nakin Satan nih a kan lem ṭheo tawn. Siseh, kannih Khrihfa mi cu a donghnak tiangin kan der bal lo. Kan pawngkam ah thlichia le tilet cu hrang hmanh sehlaw a kan tei lo Pathian fa kan si. A kan khamtu Bawi Khrih ṭhawnnak thawngin a donghnak ah cun teitu kan si lai. Taksa in nungmi kan si caah voi tampi cu kan tlu ṭheo tawn. Kan ral Satan nih thir cikcin in a kan hruai sualnak thong ah kan tla tawn. Leicung hei le chia cu. nomhnak hmun kip hna le a caan caan ah cun kan dawt bik si hmanh in Satan nih a kan lem ṭheo tawn. Siseh, kannih Khrihfa mi cu a donghnak tiangin kan der bal lo. Kan pawngkam ah thlichia le tilet cu hrang hmanhsehlaw a kan tei lo Pathian fa kan si. A kan khamtu Bawi Khrih ṭhawnnak thawngin a donghnak ah cun teitu kan si lai. Siseh, kannih Khrihfa mi cu a donghnak tiangin kan der bal lo. Kan pawngkam ah thlichia le tilet zong hrang hmanhsehlaw a kan tei lo Pathian fa kan si. A kan khamtu Bawi Khrih ṭhawnnak thawngin a donghnak ah a chan teitu kan si lai. A donghnak ah a chan teitu kan si lai. Yang yang ka ni lawm taktak si vai ah. Tuzan hi yang yang hi a song system a tlamtling lo ngai si. Hramthawk kha kan kan vun ṭhet pah cang lan tlamtling lo a thiamnak bak in tu kha vun sak mi si. Ka ti tawn mi cu yang yang nih hin hla vialte hi amah nih rak sa hmasa dih hna salom hi zeidah lo hnga ti ka ruat. Hlasak hi a aw ṭha taktak si. Cun vai ah khi zei kan ti lai hla hrimhrim hi a talent si. Cun YouTube zong a rak zoh u law a min te khi nan tuk si ahcun a aw zong hi aw phun dang te si. Vai ah a aw hi vai ho zong nin ngei lo aw hi vai hlasa kan timi hin aw hi ni lo cio lo i mu. E a aw zong hi duh nung tuk i cun vai ah tampi a cungah kan i lawm cun a hlei in atu bantuk rungtlang au thawng ah ka pumpe ve bak lai kan mino hna hmet nunnak kan i pe ti he tiah a vun tel ve mi si a cungah tampi kan i lawm a song system zong hi ṭha deuh in kan vun i tim tuah lai kanmah zong nih kan vun i bawm chan cio hna lai i a si khawh chung ten hmailei ahcun dawh te zong an vun kan sak piak lai ti zong kha vun chim ṭhan kan duh mi si Cun tuzan hi vai ah kan team lei tete zong in an vun chanbau pah zeimaw ruakhum tete anmah lei kan dah lei zong ah herhhai i a kalmi an um i cuahcun tuzan hi kan team hi kanmah vial hi kan hun chuahmi si. Cun Pa Siang hi nan hlam nan hlam ngai a hmaanmi si. Pa Siang hi caan saupi a kum bakin ka hin dothlennak aa thawk kaan a kan umpi mi le rungtlang au thawng ah hin a rak chim lengmang mi rak kan telpi lengmang mi si. I nai hrawng hin vacation a la cun atu zong hi vacation a lak lio si i vai ah herh tuk mi thil a um caah khan ani hi zeimaw khat hnih chung cu a lang kho rih lai lo atu zong herh hai tuk mi thil a um caah khan herh si le herh ning paoh khual tawn le chawva a tim ding mi si tikah cute zong cu hika hmun ah vun in chimh ṭhan hna le vun in thanh ṭhan hna kan duh a rauh hlan ah caan ṭha rem ti ning in a vacation hna tlamtlin cun ka han rak chok lang ṭhan ve te ko lai ti zong kha ka han vun in chim ṭhan hna kan duh mi si. Hi tuzan ah ka han kan vun peh lai i ka han nan vun chimmi tete ṭha dih i i biahalnak ka hin a sui sinin kan kal hlan te ah khan vai ah biahalnak pakhat te vun tuah ta ka duhmi cu nan chim pah mantuk khan tulio kan dohthlennak hi dusa te cun hmai ah a kal ngaingai i a kal ngaingai Chinmi kan ton bia zoh tikah hin atu lio 2021 pin hnu i kan dohthlennak hi hi bantuk dohthlennak hi cu kan ton bia um bal bak lo i Burma ram cu va um ta rih ko salo mu tu lio kan dohthlennak hi tluk ki kan mino hna si zong ah hriamtlai vialte hna zong nih ral an tuk i teinak an hmuh hi cun hin kan chan ah um bal bak lo mi si i khatlei kam ah Cu bantuk teinak kan hmu i kan mino vialte hna na zong nih um, an control dih zeimawzat cu an control dih ko cang. Khuachung bak lawng ah ralkap zong an um cang. Asinain khatlei kam ah kan mipi hna zong zeimaw caan ah harnak zeimaw tete an tonmi zong a um pah. Cun uh, ngaihchiatnak a tuarmi tete hna zong thonginn chung i kan mipi hna zong zeimawzat nan um. I hihi khatlei kam ah ral nih a chuahpi vemi thil phunkhat a si. Cucu vialte zong cu uh, kan ton ve. I hi kong he pehtlai hin a ra laimi kan dirhmun ah vun kar hlan ṭhan u silaw ka hin uh, vai ah kan chairman lei khan vun kal uh, sala vai lei in siseh ka hin Pu Van Thang le a vun chimmi kong te khan siseh law a ra laimi kan kar hlannak zong ah hin zeimawzat cu kan ton pah rih ko lai. Sihmanhsehlaw kan miphun dohthlennak ding hi kan harnak kan tonmi le nihin ni kan teinak zawn hi zeitindah cuai kan thlai lai i hmailei kan miphun hna nih hi bantuk zalonnak kan hmuh te tikah hin vawlei cungah ram ṭhancho te hna a ran ning mu uh, tahchunhnak ah Malaysia te hna so Singapore te hna chikkhat te an ṭhancho ning hei ti bantuk nangmah i na hmuh ning hi zalonnak kan hmuh hnu pin lei ah hin zei bantuk ṭhanchonak hi dah uh, rang ten kan i thlen khawh ning le kan i sersiam khawh ning kanmah ten zalong ten uknak kan ngeih tikah hi sipuai si ah luhmuh yi si ah kan biaknak zong zalong te i uh, kan va biak te hnga dingmi nangmah ten mitthlam na sui chungmi te kha vun kan chim hnek law cucu na ruahchan bu te na tu zong i nifatin tangka na thawhmi zong si ve ko lai te ka ruah. Kan miphun zalonnak minung vai ah uh, kan hrin hngami kan fale vialte hna zong nih covo tling tein an hmuh i atu ram ṭha kan um i nuam tein ahohmanh nih kan innchung wai zong mi zeihmanh nih luhnak nawl an nei lo. A sullam cu zeitluk in dah kan him mu hi bantuk tiang kan ram nih a va ton hnga ding te ding mi tiah naa ruahchan mi hin tangka cu na va thawh lai si kaw cu te cu nangmah pumpak zeitik hin dah na vun kan chimh khawh hnga ti te kha vun in hal ta ning law. Uh, tampi ka lawm. E, na biahalnak na biahalmi hi uh, a thuk ngaingai keimah caah cun a kauh zong a kau ngaingai. I uh, upa deuh le lungfim deuh nih khin mah hi bia hi vun chim hna sehlaw khi ka duh ngai na tein atu na vun ka hal ko caah keimah le ka tawk bet zawn te ka vun chim ka vun chim lai i i ka chim thiam lomi um si le ca ruah ka thiam deuh timi te kha bia den cia ka duh. E atu ah kan zapi hriamtlai he hriamtlai lo he mipi he ralkap he duhmi pakhat ruangah kan doh ti usilaw kan palh hrimhrim lai lo. Kan duhmi cu kanmah tein i uk kho usih, kanmah tein khuakhan lairelnak ngei usih ti kha a si ko. I atu kan va tei te tikah teinak kan va hmuh teinak tling kan va hmuh te tikah kan ram hi zeitindah kan ṭhanchoter lai hei ti bantuk zawn ah khan cun atu ah kei hi ka ngakchiat lio te ah Hakha a chuak i Hakha ah Laitlang ah tangruk tang sarih tiang ka kai. Cu khawh cun Kawlrawn ah ka um. Ka vun zai Sian ram, Kaya ram, cun Karen ram hrawng ah ka rak um. Cu dih cun Malaysia ka rak ra. Cu khawh cun Norway ka rak phan. Tikah keimah ka hmuh tonmi le ti ka ruah ngaimi cu ka ruah ṭhan tikah hin kan Laitlang hi atu ah zeihmanh a chuak lo hlan lio ah Laitlang in cun Kawl ralkap lawng an chuak ti khi si. Cun a vei ah zalonnak Mirang kut i kan rak lak hmanh ah hin rak lak lio hmanh ah hin nan nih Laitlang kan nih Laitlang cu kan si a fah tuk caah kanmah tein kan i uk kho lai lo timi ruahnak hmanh khi kan si a rak fah tuk tikah ka ruahnak hmanh ka rak ngeimi kan rak si tikah kan rak mawh lo. I sihmanhsehlaw tu ah IT chan kan vun phanh tikah kan Laitlang thil sining kan vun zoh kan Laitlang hi thli a thiang tuk. Pakhat cun cinthlak lei zong ah a zatawk in vawlei le cun vanruah zong a ṭha ve ko. I Kawl ralkap nih an rak kan hrem tuk ruangah kan ram ah motor lam ṭha tein an kan chunpiak lo, ṭhanchonak le zeihmanh an rak kan tuahpiak lo tikah kan ram hi a rak rocar sawsawh i si. Atu ah kanmah tein khuakhan lairelnak ngei usih law Kawlrawn i a ummi mirum paohpaoh khi Laitlang ah khua an rak sak an duh dih te lai. I mi zeihmanh hi a linhnak ram le a kihnak ram aa fonh tik aa cawhnak ah hin a linhnak hmun ah an ngam bal lo, an thla tla lo. I a kih deuhnak ram hi fuh cio a si. Tlang a sannak hmun ah an fuh, thlitu a thiannak hmun an fuh. Mi cun hiti khua a cuanh tikah aa dawhnak, shuhkhin aa dawhnak paoh kha minung fa nih duh ciomi a si. Tikah kan ram khi atu ah khin kanmah tein atu ah vun ve vun in hruai usih law kan ram pumpi si lo kanmah Hakha te lawng hei chim ko usih law khi kan tlang sang hna le atu in nan background i vun cuang mi tlang sang tete khi vun zong hna ma khi khi hrawng hrang ah khin hotel dawh dawh tete le motel dawh dawh te vun diar hna seh law vun sa hna seh khi ka khi mi a thin rim an thing le lo khi khi men khin tangka tam tuk kan hmuh lai i adang khi cu um ko seh cun atu ah Laimi atu ah nitlak lei ram ah kan fa kan nau hna catang sang kaimi an tampi cang master PhD an tampi cang sinain an fimthiamnak hmun an fimthiamnak kan Laitlang a hmun a hmannak hmun um rih lo I khi khi hna pawl zong nih an va tlung lai kan Laitlang ah sianginn ṭha ṭha siang sang sang an kan derh piak lai an kan derh piak tikah hi Kawl rawn i a ummi hna le ramdang le pengdang i ummi hna pawl nih an kan fuh ti te lai kan ram ah kan ram khi dinhnak hmun nuamhnak hmun fim cawnnak hmun ah an rak hman te lai timi khi kei cu ka mitthlam ah cuang ko. I khi khi zong khi Pathian nih a kan duh piakmi Pathian nih hin si te seh tiah a kan khaukhihmi si lai zong hi zumhnak ka ngei. I kha zawn te khan na bia ka vun in lehnak zawn khan ka palh sualmi ka nganh sualmi hna um hnga dek maw kha hmailei ah kanmah tein pennak nawl kanmah kut cungah pennak nawl hi um selaw zeitindah kan ram kan sersiam lai timi kha kan leh khawh tawk te kha a lam tampi um ko lai i kha bantuk lei ah development lei le khi bantuk ram ṭhanchonak lei ah a cawngmi le a hngal ngai ngai mi ka si ve lo i i kha cu keimah Lai thluak te ka hei ruahmi te kha kan chimmi kha si ko ka palhnak um sual cu rak ngai thiam u timi te kha vun chim ka duh ka lawm. Siseh na chimmi ṭha taktak tu na chimmi zawn hi vai keimah zong nih va sining law va um te ning law ti phun ni America ram zong ah hin hi bantuk hmunhma atu na vun chimmi hmunhma hin um khi ka thinlung ah ka ruah ngai mi si. E kan Laitlang te hna cu va si chinchin selaw zeitluk khin dik va ṭhat hnga va nuam hnga mu. E na chimmi hi si ngai te mi si aman zong fak cu hi bantuk zawn umnak paohpaoh hi tlonlen zong khin zei ka ti lai aman fahnak hmunhma si i minung tampi nunomhnak kha si ko. Cacun a vun ṭha ngai te ka ruah i pakhat te ka lung vun bet pa ka duhmi cu ma kong he vai khi kan fian awk pakhat a si rua te ka ruahmi cu Laitlang a kan zohtu vialte nih ram ṭhancho timi hi a rang ngai te. Vawlei cung i mirum tangka tomtom mi a ngeimi hna hi zan khuadei rawl hmanh ei thiam lo it hmanh i thiam lo dok khuazei ram ah hin dah inn kan sak lai khuazei ram hi dah kan bawmh lai kan ṭhanchoter lai thlai kan cawh lai i tangka tu zeitin dah kan u kan hman lai i kan sermi McDonald te hei ti bantuk in mu KFC te tiang hmanh in an ram cung ah zeitin dah kan sipuai kan tuah lai i hihi kan ṭhanchoter hna lai tiah vawleipi mirum vialte hi chunzan it lo bak in an um ko rua ti ka ruah i an bawh i ma ti cun cozah a ṭhami ram ahcun chikkhat te bak hi si tiah vai ah keimah i ka hmuh ton ning le ka theih ning cun si. Cucaah cun vawlei cung ram rum vialte le vai tangka ngei vialte nih hin kan ram sal te ding zong kan ram kanmah tein zalong te kan um tikah vawlei cung thil vialte zong an tlin te in mirum vialte vai ah tlamtling tein tu han it lo in ro ei lo in an kan hngah ko. Kan ram ṭhat i phungphai ṭhat i ningcang ṭhat te kan nih ni sal ding kan rian si tuk ceu tein mi zei papoh economic sipuai si ah ti kha ka han tlawm te a chim cia mi chung te zong ah khan vun nolh ka duh i ka han a cungah a vun chim mi a seihkuizin a vun chim mi te kha keimah zong ka seihkuizin ve bak pakhat te vai ah minute pakhat te ka vun tanh than kho ta khama sa sa e vai ah kan Hakha boruak kan khua kan khualipi boruak hi Hakha khualipi ah a chuakmi ka si i kaa don a rak ṭhangmi ka si ve. Cun vai ah khi khuathar lei zong ah khin khua ka rak sa i atu i khi vai ah dawrhlum palak ah palek len lei hrawng ah khua a rak sami ka si tikah kan kan Hakha khua te khi aa dawh tawk in aa dawh lonak cun zei kan ti lai khi tiram hna khi a rawk lo hnga dingmi an rawhnak hei ti bantuk pawl khi ka tuak ka hei ruah tikah Kawl ralkap nih an rak kan hrem lawng zong kha rak si lo. Kanmah hrimhrim nih a dawt zia le a zohkhenh zia kan rak thiam lo. Pakhat. Cun pahnihnak ah i kan ram hi zoh ṭhan tikah ram dawtnak lungput cu kan ngei ko na tein miphun dawtnak lungput cu kan ngei ko na tein kanmah he aa neih niam ngaingai mi khuakhat sangkhat veng khat he i dawt taktak le rianṭuan ṭi taktak hi Laimi hi kan thiam lo hlah maw timi te hi ka ruat tawn. I kha kha ka palh kho men e kha mah vial kha sila tampi ka lawm. Siseh kan i lawm ti sia cun ka hin pakhat cio te ka vun hal ta hna lai ka thim ka kal hlan te ah mah di cun ka vun vai kal te ko lai i vai ah ka hin kan chairman sin khan vun hal tak ka duh ve Norway le kan chairman kha tu lio ah ka election a phan lai ti khan kan chim lengmang i Min Aung Hlaing zong nih a chim cun hihi election cu zei bantuk election dah si ti kha vai ah aho hmenh kan i hal tikah hin vai cohlan awk a ṭhami election si lo. Ṭha tein kum thong hnih le kum 20 ah election ṭha tein aa tuah dih cang. Mipi nih kan duhmi te ṭha tein kan thim dih cang ko. Atu election ka tuah lai timi hi aho hmenh zong nih vawleipi nih Min Aung Hlaing nih a tuahmi election kan cohlan ko timi vawlei cung khuazei ram hmenh nih hin thawng an thanhnak ka hmu rih lo tu tiang te. Cuahcun election ka tuah lai ti hi a ti thluahmah ko i kan mino hna zong nih ah hi election na tuahmi cu kan cohlang lo. Na tuah a si ahcun na tuah bantuk khan thil kha kal lai ti bantuk tete zong caan chuah nan i ralrin hau hi bantuk ah tha pemi hei ti bantuk tete zong kan mino nih caan chuah. Hi kong he pehtlai in hi election hi a tuah awk a si ko a ṭhuat paoh cu pei si ve cu na ti hnga maw asiloah hi election hi cu mi zeihmanh nih kan cohlan awk a si bak lo ti na ti hnga ti te kha kan chairman ka hin vai ah Pu Thawng Thang sin khan vun hal ve ning law. Siseh, ka lawm tung pa caan vun ka pek ṭhan ve. Na ka halmi hi a thuk ngai tiah kai ma ca cun ka ro ve. Ca ti ahcun election kong he tuah le tuah lo ding tiah atu a tuah hnik an i timhmi kong he vun ruah tikah cun zeiti hmanh in hi tluk i a kan that a kan nawng komi le a kan hram komi cu zeipaoh si zong ah hihi ca tutan an a tuahmi han kan in lawmhpi ko kan in telpi ko lai tiah cun vote cu thlak ding hrim bak cu a si lo ti kin cun ka ruah. E a ruang cu atu ah i tuknak lei zong siseh a lam kip in vawleicung pumpi nih ahohmanh nih an ṭanpi ti lo ti awk si ko i Tuluk le Russia hmanh nih a hlan bantuk zong an ṭanpi ti lo ah an ṭanpi ti lo tikah atu ah amah nih hi election te a tuah lo a si si ahhin cun hi nak i tuah a tuah a tuah aa tim lo a si cun kal lamchuahnak a ngei ti lo tiah kei nih cun ka ruah ko. Hi hi te a tuah zong ah hin a ong min lai ti zong ka zum fawn lo. Cu tikah cun atu kanmah Hakha a bikin Laitlang Hakha in va chim ko usih law kan Hakha mipi zong nih hin hi kong ah hin cun zei bantuk party hmanh si seh law zeihmanh min zong ra pek lo in le me thlaknak cu thlak le thlak lo cu chim lo tuah le tuah lo cu chim lo in zei party hmanh hi kong cun rak dir hlah usih law USDP zong dir hlah usih law kan Hakha sung hrim khin cun tuah kho bak lo ding khin um seh law ti khi kei cu ka duhnak si ko. Cun kan mipi zong nih hin thei Hakha mipi zong nih thei ve usih law konu khuapa zong nih hin tutan i Min Aung Hlaing a tuahmi thil ah hin cun a thlak kong cu chim la thlak an tim hna vaya inn inn kip i vaya min cazin a lak hmanh ah rak rol tak dih hna seh ti hi ka duh. Lo zong kaltar ko hna seh thawngpang cun theih a ra lai ti an theih si ahcun liantar ko hna seh inn zong um hna hlah seh khi tiang hmang khi cu ka duh. A pakhat hmanh nih khin min zong ka thu hna hlah seh ti hi ka duhmi khi si kei cu. Caan hi tluk i kan tuah to ko mi atu ning te i amah a nun ṭhan rih sual a si si ahcun kan biaknak zong siseh kan miphun sinak zong siseh a zeizong te pei hlo a kan timmi si ko cu a fiang tuk ko mi cu tu zong zeihmanh a hual ti lo. Minung sualnak kei ka hmuh ning ahcun Min Aung Hlaing cu a thil tuah ning la tuah vai ning hi cu vai ah kain bak hi in ka ruah ko cu amah khi kain phun khi siseh la a vai pawl na kin damia ṭai in atu a tuah ning vialte in khang an hi zoh ahcun kain bak khi si ko. Damia bak khi si ko an ti an thil tuah ning vialte zoh tikah hi tluk in ka sual bang ka hmuh ko. E zong vialte ngaihchia lak dih tuah dih si tikah atu bantuk i me thlaknak ding kongkau la thil a tuahmi hin cun zeiti hmanh in hohmanh nih vai Hakha mipi la Lai a thei paoh nih hin rak tuah la thlak bak lo ding la tuah kho lo i tuah ding bak kha kan rian a si ko tiah kei cu mipi kan zapi zong ka sawm chih kan duh mi na se tampi ka lo. Siseh, ṭha tuk vun chimmi i vai ah ka le hin vai upa Hlun sin lei ka vun kal lai Pu Thang Hlun sin lei ah i vai ah minung kan zalonnak lakah hin a biapi bak tiah ka ruahmi cu zalong tein bia kan chim khawh kan duhmi zalong tein biak khawh le kanmah le kan kong te i ceih khawhnak hi minung kan nunnak ah hin a biapi bik rua te ka ruah i cun America zong nih hin America i nihin ni a zalon biknak zong hi biaknak ruang i an zalon lo ruangah America hi kan tlak ti si. Cucu an rak tlak hnu zong in vawlei cung ah hin an kawl hna i biaknak a zalong lo bikmi hna ram hi an bawmh bik zungzal hna. Cu chung zong ah cun kanmah Chin zong hi biaknak a zalong bak lomi miphun kan si i a bawmh zong an kan bawmh taktak. I zeitluk in dah kan zalon lo ti si ahcun kan vawlei cia te, kan Hakha vawlei cia te, kan Chinram vawlei cia te bak ah khin dawkaw biakinn khi kan mah tin license in biakinn kan sa lai ti kan tuah khawh lo cu mu. Mi min hna in kan va hal i kan va sak. I kan zalon lo ning khi bia kan chimmi kan holhrelmi zong khi zei kan ti lai zalong tein biachim holhrel khawhnak hrimhrim khi cu kan phungphai zong hen um rua lo te ka ruah i cun a pathumnak ah a biapi taktak mi cu kan kong i ceihnak hrimhrim hi cu Chin amiuta nih tiah amiuta nih Chin National Day kan timi National Day a si bak ko mi Chin pi ne ne hna hi kan ti piak ning mu i khi khi rua vialte te kan zalonnak khi a zei zawn ah khin dah kan zalonnak khi a kan pek timi a ruak bak ka thei lo zei zawn hi dah minung kan covo hi a kan pek i zalonnak khi zei zawn in dah a kan pek kan holh le kan cate zong sersiam ve hna ning an holh le an cate zong miphun pakhat an si pin lungsa cheu zong min a rak thu ve mi minung an si ti i ruahpiak zong um bak lo i kan holh le kan ca zong sianginn ca kan rak cawn i tang cheu tang khat hrawng tiang kan rak cawn man rua ti keimah ka vai ah a kan phih piak dih tu hin ahcun hau hmenh ca zong kan cawng kho lo cun kan zalonnak hi ka ruah lengmang tikah hin pakhat hmenh kan zalonnak ka hmu bak lo Burma ram chung i ralkap uknak i an kan kalpi hnu hin cucaah cun ram ṭha tampi nangmah pumpak zong Norway ram ah na um cang i Norway ram i zei bantuk dirhmun in dah na sining vialte na theih Laitlang kan dirhmun na hngalh zeitluk in dah biaknak kong ah kan zalon lo zong na hngalh i hihi kan zalon lonak vialte nihin ni i kan zalon khawh ṭhannak ding ca hin Chinmi nih hin kan tukmi ral taktak hi kan fiang kho maw ti theih ka duh ngai. Kan zalon lonak hi kan mipi hna nih an i fiang in ral hi an tu kho hnga maw an tukmi si hnga maw tu lio an cawlcanghnak hi asiloah min awng hlai va thlak bak ko i zei kan ti lai fiang hua lo i a ṭha lo a dik lo ti hrawng hrang hin dah an tukmi si hnga Laimi kan society umtu ning in Laimi kan dirhmun zawn in ti nihin ni Laimi tampi kan lungthin te hna khat lei kam cun kan i fun ngai cu mu kan tu lio bantuk i kan dothlennak awng min cu um lo cucaah cun hi zawn hi zeitindah Laimi tam deuh nih clear nak kan ngei taktak in khi zei fiannak ngei taktak in hi ral hi kan tuk mi sing ha maw tiah nangmah pumpak in atu lio i ral atu cuahmah mi hna siah kanmah cio ramdang um mi hna support tu siah cucu zeitindah nangmah pumpak ten Laimi na hmuh reng timi te kha vun in hal ta ka duh. Siseh tampi ka lawm. Na ka halmi hi a thuk taktak le ka theih tak le ka fimnak nih hin a tit lai lo. Nan chim kho zat kha ka rak chim lai. Le tu ni chim bantuk cun hmasa bik ah kan tukmi kan ral hi kan tukmi kan ral cu kan i fiang ko rua ti khin ka ruah i kan tukmi cu Min Aung Hlaing kha ralkap kha uknak that lonak kha kan tuk ti hi cu zapi nih cun kan tuk thluahmah lio cu si. Na chim bantuk cun a zei setset khi dah kan target a si zei khi dah kan duhnak ruangah dah kan tuk ti hi minung kan zapi hi Kawlram khuasami kan zapi te nih hin kan i fian ngai hi a hau ti hin ka hmuh. Le keimah ka ruah ning ahcun ram uknak uknak ṭha kan ser lai timi hi a tawinak kan chim ahcun keimah ka hmuh ning cun uknak ṭha ser lo sih ti hi kan target ti pakhat a si rua ti hin ka ruah. Atu kan chim lengmang mi zalong tein chimnak nuhrin covo te hna kongkau zong hi siseh law hi pawl zong hi zeidah rat lai ti ahcun uknak ṭhatnak nih hin a theipar a si rua ti hin ka ruah i cun kan hmuh le kan ton thluahmah mi kan Lai lei zong siseh a caancaan ahcun kan dohmi kan ral hi caan caan cu kan i fiang rua lo ti hin keimah le keimah zong hi lungawi pawmnak hi ka nei tawn. Le a bik cun hmasa bik ah zapi kan i fian dingmi cu ram uknak that kan dirh lai ti hi cu hmasa bik ah hin a si ko rua ti hi keimah pumpak ka hmuhmi a si. Le cucu te cu a tawinak in siseh law cun tuan deuh na question pakhatnak te kha tlawmpal te example te von lak ta von chim ta pakhat ka duh caan ka neih ahcun le Tu U Van zong nih a rak chim i hi ram a ṭhat dih hnu i zeitindah development lei zong siseh zeitindah rian kan ṭuan ti lai timi hi kan deuh zong kan pale zong nih an rak chim i hi zawn te ah Israel chanthar an tuanbia mino pawl an tuanbia te hi tlawmte von langhter ka duh ngai. Cucu zeidah si ti ahcun diaspora return an ti. Diaspora ram khuazongzai i khua a sami mino hna kha Israel ram ah khan an rak kir ṭhan i atu 1948 Israel ram an dirh hlan ah hin cucu a bik cun tuni Israel a cannak zong hi cucu ram khuazakip i a phanmi diaspora in khua a sami hna Israel mino hna hi an si. Cucu a min ah kibbutz an ti i 1909 ah hin kibbutz timi cu an rak dirh. Le tuni zong kan zoh hin tuni zong hin tampi an hmunhma hi 120 hrawng zong hi a um kho rih. A tawinak cun kibbutz timi cu collective life kan ti lai cu ti. An neihmi an i hrawm. Cun mirum mi sifak kha an thleidang hna lo. Thleidannak a um lo. An neihmi fale zong kha mirum fa ti um lo, sifak fa ti um lo. Cawnnak lei zong ah khan collective taktak in khua a sami hna an rak si. Cu pakhatnak tuni zong ah hin a um i tuni zong ah han cu kibbutz pawl nih cun an parliament ah khin 15% hi kibbutz in a rami kan ti lai lifestyle in a rami kibbutz lifestyle in a rami parliament zong hi an um rih ti zong hi kan hmuh khawh. Le cucu tuanbia te nih cun zeidah a chim duh ti ahcun atu kan dothlennak ah hin ramleng siseh ramchung si hna seh hmasa bik i kan thinlung put a herhmi cu collective thinlung put hi kan neih common thinlung hi kan neih taktak ding hi a biapi ngaingai ka hmu. Cucu kibbutz nih cun a sawh duhmi cu kan neihchiah vialte kan i hrawm, kan thinlung vialte hmunkhat te kan i hrawm timi te hi kibbutz nih a langhtermi cu pakhat cu a si. Cun pahnihnak ah cucu kibbutz mi hna cu zeidah an tuah bik tiah cu hmasa bik ah Israel a bik in Eastern Europe in mino hna kha anmah cu lio ah cun Ottoman Empire nih a rak Palestine kha a rak uk lio a rak uk lio si. Ma cu a von dih bak cun zeidah an an, an ram ah an kir than i hmasa bik an tuahmi cu hmun le hma an caw. Hmun le hma kha a ṭhat a chiat zong kha an zoh lo i hmunhma an caw i cucu hmunhma cun saihpiu yi in an hram an i thawk ti si. Cucu in cun tuni zong ah hin Israel cu kan theih bantukin vawlei cungah saihpiu yi ni ping ah hin cun a thiam bik le a ṭhawng bik hi an si. Le cucu ram uknak zong ah hin kibbutz thinlung te hi ram sernak zong hin a biapi taktak i atu ramleng khuasami kan mino vialte zong hi rauh hlan ah hin kan kir te hna lai i nan kir te hna lai i Pathian nih an kan pekmi fimthiamnak vialte siseh ram ṭha nih an kan pekmi kan experience siseh kan hmuh kan tonmi in siseh kan ram ser ding hi i ready cio ding zong hin sawm kan duh hna. Cun a donghnak ah cu kibbutz kibbutz nih cun zeidah a chuahpi ti cun atu ni kan sining he hin tampi aa pehtlaimi um. Anmah Israel Defense Force IDF timi a bawmchantu taktak zong hi kibbutz kibbutz mi hi an si. Kibbutz zong nih hin an ral kha atu kan doh bantuk tein uknak ṭhalo kha an rak doh ve ti zong kha kan hmuhmi a si. Cucu Israel mino hna diaspora i a zammi hna an ram an kirnak kong te he hin example te von chim ta ka duhmi si tampi ka lawm. Siseh na chimmi ṭha tuk tlangpin na vun kan chimh khawh dih i na cungah tampi kan i lawm. Ti sia cun ka hin Vai ah Asui nih update a vun kan tuah piak ta lai i cucu update a kan tuah dih sinin khan vai ah vai ah amah sinah caan kan vun pek beh lai i biahal ding a ngeihmi sia zeidang dang ngeihmi sia khan amah sinah caan kan vun pek ve lai i tucu Asui kha update ding le biahal ding khan amah caan kan pek ve lai. Siseh, ka lawm tu hringhran U Thawng. Hmasa bik ah atu bantuk in tuzaan Rungtla Au thawngzang kan zohtu mipi vialte nan cung kan i lawm tuk. Cun a hlei bik in tuzaan Norway team hi nan cung ah kan i lawm tuk hringhran. Kan pa le pachung, kan u le pachung kan in bochan tuk mi hna nih na kan ṭhutpi. Ngai zong kan i ngeih taktak mu cu nanmah lei hi dei le nazi pahnih si i atu cu mi kuh thut thawt lio bak si. Mah lio ah tu bantuk in caan na kan pek. Cun ka zawn hin bia ṭha ṭha zong na kan ruah i nan cung kan i lawm tuk. Upat lo awk hrimhrim in nan ṭha lo, kan upat tuk hna. Nan cung kan i lawm tuk timi kha hmasabik vun chim ka duh. E kan ni cu ka zawn hin kan host zong na kan chim cang bantuk in Hakha CDF kha support biatak te a pemi kan si i kan ralkap hna nih ral zalong deuh tein an doh khawh nakhnga ding ca le cun ralṭha tein an doh khawh nak ding kha ca kha tangka chawva in siseh tiin khan support a pemi kan si. Mah ruang cun tangka chawva hi a biapi tuk hringhran. Ramleng ah a chuak khomi tangka chawva hi a biapi tuk i cu zong cu kan nih nih kan i timh bikmi kha si i atu zong ah khan thawngpang ṭha tukmi update ding ka ngeihmi cu ka zong USA i USA khua a ummi Zokhua peng nih khan dollar thong hra an rak thawh. Zokhua peng pawl an cung i lunglawmhnak langhternak kan zapi kan zavei peng ta hna usih. Kan i lawm tu hringhran. Annih hi bochan awk tlak taktak an si. Ram miphun a dawtu pengtlang pakhat cu an rak si ve i nikum zong ah khan thongkul an rak thawh. Atu cu vei tu cu January thla lawng si ma ah thonghra an rak thawh an cang i nan thazaang peknak hi a ṭha tuk hringhran. Bawipa nih ram ca in an hman chinchin hna lai. Hmailei zong ah khan nan thazaang rak chuah chinchin rih zong u timi zong kha vun nolh ṭhan ka duh. I cun ka hin pakhat a rak um ṭhanmi cu Zathang ti si i ani nih hin dollar 100 tu zan ah khan zel in a rak kan kuat i na cungah kan i lawm tuk. Zathang dollar 100 ti si i kan zapi te pei bank nakin kan lunglawmhnak langhter hna usih. Kan i lawm tuk hringhran. Siseh law kha vial kha tangka in update ka tuah khom cu siseh cun tuzan i a kan zohtu vialte tuzan hin nan ṭhahnem tuk hringhran. Kan i lawm tuk i a kan zohtu vialte nih khan zaangfahnak tein share kha rak kan tuah piak u law cun tuzan kan biaruahnak hi tuzan lawng hmanh ah zoh aa manh lomi nan si hmanh ah a hnu ah video in khan rak zoh ṭhan te u. Tuzan bia an chimmi hi thazaang taktak si a herh taktakmi an si ruangah khan a kan zohtu vialte nih share rak kan bawm rih u timi zong kha ka vun in nawl hna. Cun ka zawn ramchung ramleng ummi tangka chawva in thazaang chuah a duhmi nan si ahcun cung te i kan Zelle number te ah hin rak kuat khawh peng si. Cun zarh dih hnu zong ah rak kuat khawh peng si. Kan number he aa thleng bal lo timi te kha thazaang nan chuah khawh caan paoh ah thazaang rak chuah u ti zong kha rak in chim ṭhan ka duh. E kan i lawm tuk hringhran. Ka biak nolh ri ahcun lunglawmhnak hi kan rak chim zungzal i atucun ral kan doh lio si caah ho paoh nih kan sining paoh in khan bia chim khomi nih bia kan chim, chawva thawh khomi chawva kan thawhnak in khan ral cu kan tei ding si timi kha ka vun nolh ta si ahcun biahal ding zong kha caan a vun ka pek beh caah khan biahalnak in khan ka caan kha ka rak peh chih lai i siseh ka rak nolh cang bantuk ka rak chim cang bantuk khan kan u le nan cungah hin kan i lawm tuk hringhran i tu ka hal dingmi hi phundang caan na kan pek cang ko ruangah khan biahalnak kha a phunphun lei in kan vun pial i biaruahnak kha a phunphun deuh kan vun hman zongah khan a ruah zia rak kan thiam u. Zia te cu atu bantuk hmun khat te bia i ruah ṭi hi a har tukmi caan a si ruangah khan rak kan theithiam u timi kha vun vun chim ta ka duh i U Van Thang nih tuni na chimmi ah khan tuzan na chimmi ah khan a ṭha kho taktakmi thazaang ka lak tukmi cu ka zawn hin kan ralkap hna nih uniform he lunge tein ral do ah an i thawh cang na ti. Cu bantukin kan nih support team a support tu mipi zong nih hin lunge tein kan support hna hau ti na timi kha a ṭha taktakmi si. E cun ka zawn hin U Thang Hlun zong nih na chimmi mi tampi nih kan dohmi kan i fiang tawn rua lo na timi kha a hmaan taktakmi si i mi tampi khuaruat kho nih an chim tawn lengmang an chim tawn ṭheumi bia a si i cu he pehtlai in cun nanmah nan pathum ning in khan ruahnak aa dang ciomi si ruangah nan pathum tein khan kan hal hna lai i mah ka biahal hna hmasa bik ah U Van Thang nih na ka leh lai, cu dih hnu cun U Thang Hlun nih na ka leh lai i cun kan chairman nih khan na kan leh te lai. Nanmah le nan ruah ning cio tein khan na kan leh te ding zong kha kan sawm hna. E cu nan chimmi he pehtlai in cun biahalnak ka vun tuah ka duhmi te cu atu ah online chungah si ah cun biatlang an ṭial tawnmi a si ah biahalnak tete um tawn lengmang mi le biachimnak tete um tawn lengmang mi cu CDF ti bantuk team pawl ti mah bantuk in khua le ram in a chuakmi team pawl hi rak um hna hlah sehlaw cun CNA CNF lawng hi rak dir sehlaw mah tangah ral hi do usilaw atu Min Aung Hlaing zong hi kan tei khawh cang hnga tiah timi zong khi an um. Sinain kan nih nihin le CDF hi kan dirhmun hi kan i fiang tuk i support zakhat ah zakhat kan pek i kan ralkap hna zong nih ralṭha tak nun thap bak in ral an do ve fawn. Mi hi zei ruangah dah CN uh, CDF hi a um hrimhrim hi a hauh i CNA a um ve bantuk in CNF zong CDF zong hi zei ruang dah a um ve hrimhrim a hauh. Uh, CDF hi zei ruangah dah hi kan dothlennak ah hin kan dirhmun hi a biapi a herh ve timi te khan nanmah le nan ruahnak cio tein khan uh, rak let kho law cun pakhat le pakhat i doh si loin zei ruangah dah pakhat a um zong hi pakhat caah bawmtu a si ve uh, timi te khan nanmah le nan ruahnak cio tein khan rak let kho law ka vun i lawm lai si ahcun U Van Thang nih khan vun ka let hmasat law. Siseh siseh uh, vai ah biahal zong na thiam cun uh, na vun kan lawmh bantukin na cungah tampi kaa lawm ve. Ti kha hmasa bik ah vun chim ka duh. I atu na vun kan halmi te kha uh, khi hika kanmah Norway ram chung khi team uh, hawi dang he kan i chon kan i biak zong a um pah theo tawn tak mah bia te kha i kan miphun huappi cun uh, a tampi uh, a um liangluang ko lai. I makha bia mah kha khua a ruattu le a veitu kha an palh ti cu kei cu ka ti duh hna lo na belte in uh, an ruah khawh deuh lo bia a si tu in uh, vun chim ka duh. E a ruang cu atu i uh, kan host nih vun hal hmasa vun hal bantuk khan kan doh taktak mi hi zei ruang ah dah kan doh? Min Aung Hlaing tei duh sawsawh ma kan doh, asilo kanmah te uk vai duh ruang thengtheng te kan doh timi kha maka zawn te khan a vun i tong rua te ka ruah. Atu kan doh duh mi cu zei si kan kan tei te ka zei bantuk dah kan i hruai le timi cu federal kha kan nih cu Kawl miphun donak he kan kan i dannak cu kan nih cu aa chap a vun i chap deuh mi le mah hlan vialte ah ummi cu federal te kha si lengmang. I atu ah CDF an um thawng hin CDF an um ruangah kan CNF CNA a thazaang a dernak kei ka hngal lo. I nihin ni tiang ah Hakha CDF kan si ah, Thantlang CDF an si ah, Zophei CDF an si ah, Senthang CDF, khoika CDF an si paoh ah a tam deuh zakhat a 99 hi cu CNF CNA hruainak deuh le anmah nih an sermi biuha ning tein an kal ko i CNA CNF a thazaang a va derternak kha ka hngalh lo caah zei kan ti lai, atu ning te kan kalmi hmanh hi kan caah a hmunhma kip in cawlcangh khawh a rak si tikah kan ca hmanh thazaang ṭhawn deuhnak a si ko ti kha ka hmuh ning a si. Cun atu ah na vun chimmi chung te ah khan CDF tete rak um hna hlah selaw kan zapi te an zapi te CNA CNF ah hin rak i foin na Min Aung Hlaing kan tei cang lai timi bia kha cu ngakchia bia ka ruah. Ngakchia bia ka ruah. I a ruang cu atu zong ah caan ka ngeih ahcun ka vun chim le ka vun ti ka maka zon the vun i tong i ka lawm ngai ma kha bia te na vun ka hal caah. I a ruang cu Laitlang lawng ah khin do su tei su Min Aung Hlaing tei a si rih lo. I kan Kawlram pumpi hrimhrim khin kan tei i Min Aung Hlaing a ralkap vialte ka hrawhhral dih lawnglawng kan tei hna ding a si. Laitlang kan tei ruangah Hakha kan lak ruangah Laitlang kan ve ruangah kan him fawn lai lo. I mah ca cun tunai kan chim tawn bantuk ka chim bantuk khan atu ah kei cu ka tha ka tha a chia pahmi belte pakhat cu nihin ni tiang kum hnih dengmang kan kal cang i hi zong ah Kawl holh hei hlan ko ning law tat pawng su timi a diar khawh ro a diar khawh rih lomi te lawng khi si. E 1948 ah vai British colony sinin luatnak kan rak lak lio ah mah kan rak lak hlan ah he tiah Kawl zong nih Kawl an rak doh ve ko, Kachin zong nih an rak doh ve ko, Chin zong nih kan rak doh ve ko, kan rak tei kho hna lo. Mah cun kan rak tei kho hna lo i ṭhencheunak in an rak kan uk i kum zaleng an rak kan uk ko. Kan tei kho hna lo, an rak doh lengmang ko, kan tei kho hna lo. A hnu ah General Aung San te Japan ram i an va kal an rak kiar hnu lawng ṭatpawng su an ser i maticun hmunkhat pi doh lawng ah kan rak tei khawhmi hna kan rak tei khawhmi hna an si. British ralkap bik a rak ṭhawng tuk a rak ngan tuk sina belte in mah khakha ralkap bupi an vun ser khawh hnu lawng khan kan tei ve hna timi kha tuanbia kan hmuh khawh. Hi nihin ni zong ah hi kan ral kan dohmi pi kan ral Kawl ralkap Min Aung Hlaing ralkap hi a fek tuk cangmi a si. A ṭhawng amah tawng in atu i a si tawng Asia hmanh ah khin vawlei cung ram ralkap ṭhawng lei hmanh ah aa telmi a si. I mah khakha zeitindah kan tei khawh lai ṭat pawng su um lo i poah cu kan har rih lai. Cun kanmah Laimi mipi kan i funtom lawng si loin Lai mipi le Kachin mipi le Kawl mipi le tlangcung nelrawn mipi vialte zong kan lung aa khah lo a si ahcun a fawi hlei fawn lai lo. Atu nak zong hin caan a rau kho deuh men. Asina belte hmunkhat pi ah kan ralkap thazaang kan fonh khawh, hmunkhat pi ah mipi thazaang kan fonh khawh i tu i kan kal si ahcun caan tawite chungah fawi tein kan tei ko lai timi kha ka hmuh ning ka ruah ning a si i ya tunai an vun chimmi tete biachokvai bantuk CDF tete mate an rak um caah CNA an rak i fonh lo caah Min Aung Hlaing kan tei lo nak si timi kha cu kei cu ke ngakchia bia khin ka ruah i a chimtu hmanh nih khin atu khin thil sining kha ṭha tein tuak selaw mah bia a chimtu nih khan zeitin ka hei ruah ṭhan hnga ti khi ka hei ruat i kaan leh khawh tawk cu mah vial selaw ka lawm. Siseh ka lawm tuk hringhran. Sia cu Thang Hlun kha zaangfahnak te nangmah na ruahnak te khan. Le uvat zong nih tampi ni hi experience zong siseh cun a tonmi a hmuhmi ral lei zong siseh experience neimi si. Tampi vun vun bet ding le vun chap ding khi ka le lo. Le a bik cun hi CDF a rak chuah hlan ah hin CDM khi a rak chuak hmasa. Cucu zapi kan theih bantukin CDM kha biatak tein rak pumh cio le cawlcanghnak kha rak tuah cio cu a si. Cun sandah piahnak le duhlonak langhternak zong kha phunphun rak tuah a si i ma cu hnu ah cun CDF hi a rak chuak i a pal lo ahcun Chinland Defense Force hi a hmasa bik kan si rua ka ti. CDF lak Kawlram pumpuluk ah hin ral Min Aung Hlaing ral kan do lai timi hi official tein an thanh hi ka palh lo ahcun April pali nili hi si rua ti hin ka ruah. Le atu na na mun kan halmi he pehtlai in pum example Kachin KIA te hna khi CDF tampi Kachin ram ah khin a um rua lo tiin ka ruah. Ka palh chiah cun rak ngaithiam law ka le hi ka hei thei lo. Le tu kan chim bantuk cun CDF a um ruang ah hin kei cu keimah hmuh ding ah hin CNA, CNF hi a tha a ṭhawng deuh tiin ka hmuh ko. Cun a tha a zor hlei lo ti zong hin ka hmuh ko. Cun kha a rak a rak i thawk ka te ah khan cun kan khua le kan ram le kan zetkuat hei ti ko sih. Kan neihmi kan lo, kan inn le lo vialte zong kha a zohkhenh khotu ding minung hi kan herh ve hna. Cucu mipi nih pumpak pakhat cio siseh law, uknak kan doh cang, ral, ralkap kan doh cang, uktu pawl kan doh cang ti ahcun an kan him khomi minung kha zapi nih cun him a si bantukin a bik in kan nunnak security ngah khonak ding ah hin Le cucu a bik cun khuazongza hin CDF hi a rak dirhnak hi a hmasa bik ahcun kan umnak hmunhma security lakpiak tu ding hi si. Hnu tu ah tampi dothlennak le meithal tlaihnak le i kahnak te hna zong hi a rak chuak ti hin ka hmuh. Le cucaah cun phundang ruah loin CNA zong CNF zong nih khan kaupi in Laitlang ah khan hmunhma an rak neih khawh lo tikah hin a dirh kan dirh ciomi peng le tlang i dirh ciomi CDF kha huh a rak si cio ko caah khan keimah ka hmuh ning ahcun CNA zong CNF zong hi CDF a umnak thawng hin a ṭhawng deuh thazaang a ṭhawng deuh ti zong hin ka ruah ko tampi ka lo. Siseh, na cung ka lawm tuk hringhran. U Thawng Thang nih khan zaangfah tein van pe. Yeah, siseh, alo. Atu ka hawile nih khan an chim dih ngawt ko cang e. E, keimah nih pumpak ka ruahnak te ka la ka hmuh ning ka kai chim ve ko la e. Ka palhnak um sual si la am si ka ngaihthiam ka ngaithiam ti khan kan duh hna. I CDF le a um CNA ai fund dih hna sela Min Aung Hlaing cu kan tei ko hnga ti bantuk i an chimmi cu tu Ngun Lian Chuah bai ka hawi le an chim bantuk khan ngakchia biaruah bantuk in ka ruah ve. I a hramthawk bik ah hei ti ahcun atu CDM aa thawk CDM in CDM hlan ah ti duhlonak langhter cu si duhlonak langhter in CDM CDM di in anmah nih an kan tuk le an kan vei tikah hriamhram tlaih le khih le vai ha un i thawk tikah Ah hiti hin cun hrim le nam le tlaih le khih in kan vei si tik ahcun kan kal ve lo ahcun si khawh lo cu ta tiah CNA sinah hin tuanbia te hi vun chim pah hau ka duhmi cu an rak kal ko hna an rak kal le zeitindah si ti ahcun CNA sinah an rak kal tikah CNA ah an kal tintan te an kai i an rak kir ṭhan tikah zeihmanh kha hriamnam le zeihmanh kong kha kanmah CNA zong cu kanmah ṭhiamṭhiam cu kan si ko. I tikah zei hriamnam te zong kha i fun in na kir khawh zong kha rak si ve lo. Cun atu si annih CD atu CDF cu hi uknak doh a dih tiang lawnglawng kha aa timmi kha a dirhmun kha si pakhat. Ti tikah CNA nih va luh be in kum cu zat ti anmah le rul ning te i um le ve kha adu atu kan fale mino CDF tam deuh nih hin an si kho ve lo. E kan tei tuan a CC cun kum khat ah kan tei a si ahcun kha kha i din in mah le timmi cio siang kai ṭhan nih siang an kai. E theih dih ciami kha si. Kha kha si tikah atu ah kei si mah an rak kir cio tikah ti hriam le nam ti cun zei si um lo cun zeitin dah an i tlaih laklawh huan cang tikah hi cu ti paoh si zong ah si an dirnak hun kan ṭanpi cio na hau tiah tiin dirpi le ṭanpi vun si tikah atu ah khin CDF um hlah sehlaw CNA lawng khin cun si sehlaw atu ah hmunhma kap kap cio tikah Hakha kan si tikah Hakha mi Hakha peng nih kanmah Hakha peng umnak hmunhma cu kan CNA nakin kan an theih deuh lai. E cu mah le hmun le hma umnak le fing le tlang vialte ka theih um khor ko theih dih si. I tikah atu ah kha kan ha CDF an vun um tikah kan nih cu mah zong ahcun CDF nih cun hi kan i kahnak dothlennak a dih tikin CDF sin kan hriam kan nam si seh kan zeizong te kan ap dih lai timi kha a rak ngeimi kha kan rak si ko hna. I a khat tein anmah tangah ral an tuk lai pakhat si zong anmah min kha te ṭumi kha kan si ko. Tikah khan an i khat ko a ṭhawn tu kan ṭhawng si a rakap tu kan tam chin i a minung tu a min te kha kan i dan lawng kha si ko tiah ka ruah. CDF hi um hlah sehlaw CNA hi a thazaang a zor taktak lai. Cun amah lawng in training pek ṭhan ding le ralkap i va tuah ding le hmunhma aa phan zau aa ting phan zau le lo. Mah tikah khan atu ahcun hi tluk in CDF a vun um tikah cun atu ah ralkap a CJDC ah an va i fonh dih ṭhiamṭhiam ko tikah mah zong ahcun CNA si zong ah ai atu i pengtlang kip a dirmi le myone kip a dirmi vialte zong cu CCDC ah i fonh dih si ko i atu ah an ti lengmang mi cu Laitlang kan ralkap thazaang zat si an ti ahcun thong hlei thong 20 in thong 30 karlak kan si an timi cu kan atu kanmah CDF le le CNA fonh in a simi kha si ko tikah kha kha ruang zong ah thazaang ngan taktak tu kan i chuah ti tu kha um ruang ah CDF um ruang tu ah hin thazaang ngan tak tu kan kan i chuah timi kha cun chim ka duh tampi ka. A ṭha kho taktak si ka lawm tuk ka biahalnak kha tu nan chim bantuk in khan ti bantuk phungsan nih internet zongah siseh cun biaruahnak hei ti bantuk zongah a lengmi hi khuaruat kho lo deuhmi i chimmi bia zong cu a si kho men. Nain kannih bantuk a simi mino nih kan theih tikah kan thinlung chungah luh ahcun kha bantuk upa pawl nih atu bantuk in biafiang na kan na kan fianh ṭhan lo le na kan chimh ṭhan lo khan tikhan kan ruahnak kha a pial khomi si ruangah tu bantuk biahalnak ka ngeihmi zong kha lungsau tein na kan leh i U Thawng Thang zong kha story ning in ti a hlan lio a tuanbia ning te zong in fiang tein na vun kan na vun kan fianh ca zongah khan a hlei bik in nan cungah nan pathum nan cung te ka lawm tuk timi kha vun nolh ṭhan ka duh. E a pahnihnak biahalnak kha U Van Thang kha zaangfahnak te nangmah kha kan hal lai i atu ah hin nanmah Norway team nan si ah nangmah nangmah Kawl holh hlan scooter ti na si zongah ram na dawt dan le cun kan ram ca na biatak dan hi a fiangmi thil a si i soi awk pakhat hmanh a um lo tlawmpal te hmanh hi soi awk um lo tu ah na tu bantuk caan na pek dan siseh na biachim siseh i ram na dawt bak na biatak bak timi hi kan hmuh khawh. I atu ah hin atu lio i a lar ngaimi Welcome Corps a vun um i cu he pehtlai in cun atu ah mi tampi thinlung ah a ummi cu Lairam le Kawlram i a ummi kan ram i a ummi mi tampi nih Malaysia i rat hei ti si lo e Mizoram i kal i ralzam sok hei ti bantuk hi thinlung ah hin a um ngai. Cun ramdang i um ciami ram ṭha um ciami hna zong nih Lai lei Lai lei kan nau le kan ṭa le si ah kan far le si ah lak hei ti duhnak thinlung zong hi atu lio hin a um ngai. Cun kan paralṭha an um ve bantuk in tlangval cheukhat an si ah mino cheukhat zong hi Malaysia le Mizoram ah a kal cangmi zong an um i kal ding aa thawh thluahmah mi an um ti zong kha vun theih a si. Khi tikah hin mah ti kal aa thawh ko mi kha cu kal hlah ti awk kha le va ti awk kha an ṭha lo le anmah le an an duh thimmi cio kha a si ko. Sinatein mah kha chungah khan ruahnak rak kan cheu law ti ka duhmi cu nangmah nih na ruahnak tein zeitindah na ka leh khawh lai ti ka duhmi cu mino tlangval ramdang i a kalmi pawl khi zeitin khin dah thazaang na hei pek hna hnga. Cun a kal kal aa timi pawl khi tah thlauh khotu dirhmun ah khin va si law zei bantuk bia khi dah na hei cah hna hnga. Cun a kal cangmi, cun a kal rih lomi ram ca i ralṭha tein a um komi paralṭha pawl, nu ralṭha pawl khi tah zeitindah thazaang na pek hna hnga. Mah pathum te cu phunthum te khan rak thleidan piak law rak let kho law timi te kha vun vun hal ta ka duh e ka lawm. Ka lawm tuk vai ah tuzan hi ruah lo piin ruah lo tuk bakin bia thuk thuk bia kau kau le tina vun kan hal le ka lu kheuh rum ro zo me lung bantukin lu kheuh ding phunphai rum ti ko um tu e a ruah zia tu vun ka thiam te lo e siseh tampi ka lawm e atu i bia na vun kan halmi tete hi US lei zongah ma hi tete hi mino le upa karlak le vei zongah hi chim ngaimi bia a si lai tiah ka ruah. Cun kanmah lei zongah hi upa deuh kan i ton tikah ma hi kong te hi kan ruah kan i ruah pah tawn hna i asinain zeitindah timi cu kanmah nih thazaang kan ngeih ve lo hrat cun zeiti vun chim awk pi le vun ve awk zong kha um lo e. Asinain kan i ruahmi bia hi hei chim a lar ngaimi bia le kan ton cuahmah mi thil a si timi te kha a si. E mah hlan deuh atu in ka bia na vun bia bia halnak ka vun in leh hlan ah tuan na vun kan na vun kan halmi te kha tlawmpal te ka vun chap ka duh. E vai ah cun atu i kha bantuk CDF hi rak um hlah selaw CNA rak um dih hna selaw kan ṭhawng chinchin hnga timi pawl kha tuan deuh ka chim bantuk kan ngakchia bia bantuk a si zong khan ka rak ti cang i maka zawn te ah khan a chimtu pawl le a ruattu pawl upa pi zong an si kho men. Mah zawn ah chim ka duhmi cu soiselnak si loin keimah ka hmuh tonmi chungin Laimi ka hmuh tonmi hna chungin keimah zong ka si ṭheo tawnmi zei a si ti ahcun Laimi hi thil pakhat khat kan ṭanh tikah tahchunhnak ah thil pakhat kan ṭanh tikah hi hi thil i doh lengmang kan hmang. Hi kan ṭanhmi te a ṭhawn khawhnak ding caah khan thil pakhat kha doh kan hmang, hnorsuan kan hmang lengmang. Makha zawn te kha cu Laimi nih hin zei kan ti lai upa kan si ah mino kan si ah tha kan pekmi te kha zei kan ti lai thianghlim tein tha pe ko hna usih, bawm ko hna usih. Cu belte cu hi amah te ṭha te um ve ko mi kha hnorsuan lo le soisel lo i va thluk zalh le va tuk zalh lo khan va bawmh duh lo hmanh ah khan zoh sawsawh ko hna usih law timi te kha vun chap ka duh. Cun atu in bia na vun kan halmi kha a ṭha taktak i atu kanmah zong nih Hakha lei in thawngpang kan theihmi cu atu i na vun kan hal bantuk khan a hlan ah CDM a lami tete zong cun CDF chung i a lut cangmi tete zong di nih cun Malaysia lei hei ti bantuk ramleng ramdang ah hei ti bantuk i a kalmi tete an um len ti zong kan theih. Cun khi atu cu bia hika zawn hmun hin bia khi zei kan ti a dikthliar taktak in chim awk a ṭhat lei lo caah a cheukhat khi a kaltertu hna pawl le zong kha kanmah Laimi ṭhiamṭhiam kha kan si hoi tikah hin a har ngai. Cu belte cu atunai na vun ka chim bantuk khan a ṭhenṭhen khan vun in let ning law atu dothlennak le atu lio thil sining ban lio caan ah ziah keimah ka um lo ahcun keimah nih ka doh ve ṭung lo ahcun mino ka si ka thazaang a ṭhawn lio ka thisen a ṭhawn lio i hi ka tuah khawhmi thil ah ka tuah ve lai i ti ruahnak a ngei i hriam aa tlaih i asiloah CDM a tuah i Lai lei te ah khua a sa ko mi mino pawl hi ka thangṭhat taktak hna hi ka hmun in salam ka pek hna. Ka thangṭhat taktak hna a fawi lo bak mi khi si. I hika hmun in upatnak nganpi ka ngeih hna. Cun kha bantuk ka ti tikah a kalmi kha na upat hna lo maw tiah ka upat hna lo zong a si lo lo. Hi atu ah mino an si tahchunhnak ah kum 18 an vun phanh hnu cun atu i zei kan ti lai khi mah tein a hmailei kongkau aa ruat khomi thil ah minung ah kan chiah ve cang hna tikah hi hna zong nih hin ka ram ka dawt lo ruangah ka miphun ka dawt lo ruangah ti i va tlik va zaam kha si lem lai lo. I an innchungkhar khar harsatnak ruangah maw asiloah amah pumpak harsatnak ruangah maw ramdang ah khan a va kal mi kha si ko lai i sihmanhsehlaw Malaysia an va phanh tikah maw asiloah Korea Japan va phanh tikah maw aw kai ka hawikom tete keimah ka ṭhirual tete ramtang i ummi khuachung i sifah muihnak lak i ummi ka nau ka unau tete kha zeiti tal in ka bawm kho ve hna hnga maw timi te ruahnak an ngeih i ruahnak an siseh an kawl i an hmuhmi an chawva in an sian tawk te an pekmi hna a um si ahcun ka thangṭhat ve ṭhiamṭhiam hna hnga. E cu belte cu atu bantuk harsat lio i ramleng i va kal mah zalonnak lawng mah lamtluannak lawng pumpak lamtluannak lawng va i ruah i kuli va lek i sahuari um ah khan cun khakha cu a si awk a si hnga lo tiah ka ruah. Zeicahtiah caan zei kan ti lai minung hi kan i hlam tawnnak hi kan si a ṭhat caan le kan rum caan hi a si lem lo. I kan si a fah caan, kan zawt a fah, kan zawt kan fah harsatnak kan ton caan ah hin u le nau zong kan i hlam khun, ṭa le far zong kan i hlam khun i atu bantuk lio caan ah hin cun a va kal cangmi zong atu ah a va chuak cangmi zong an va chuak cang ko i an va chuahnak hmun tu ah tu khan an kaltakmi an u an nau an farle te kha philh lo tein kan ram sing te kha philh lo tein an um khawh sia khan a va a va ṭha ṭhiamṭhiam ko hnga. Cun hihi nu le pa cung zong ah tampi aa hngat. E a cheukhat nu le pa nih an fale kan theihnak ah ka palh kho men nan a um pah ko. E um pah si tiah cun nu le pa hrimhrim nih khan an fale cun an chungkhar le ramtang a va um kha an siang hna lo i ramtang um cu vai a catawk tong um cang kha vai ah ramleng te va kal ve ko tiah an ti i hete do cawi chom tein ramleng ah an kalter hna timi thawng zong kan theih. I khakha belte kha cu vai ah ngaihchiat awk ngaingai a si. Kan fa kan nau le nih si ko ka kal bak ko lai ti i heh ti i an va hauh hna i an va kham khawh hna lo i an va kalter hna khan cun a phung si ka va ti sina beltin nu le pa bak nih khiti i fial le kalter mi kan um siang cun nu le pa hi kan palh deuh ko lai ti ka cu atu lio bantuk ram sifah lio le harsat lio le do lio cuahmah i mi fa an duah mi fa va thi hna kei ka fa him seh ti bantuk ruahnak hna kan ngeih sual sia khan cun aa dawh lo ngai mi lungput le cun a niam deuh ngai mi lungput ah a si ko hnga timi te kha vun chim ka duh i i atu i hika i ramleng i a ummi third country ram thumnak a phan cangmi mino tete zong nih atu bantuk i zei kan ti lai ramleng a va kal cangmi mino tete zong kha a si khawhnak chung tein pehtlaih khawh le cun chawnhbiak khawh kha i zuam hna u law nanmah mino le mino he aa chawnbia kho deuh nan si nan bia zong an nan hna a lut deuh tikah nanmah le mino pawl zong hi platform pakhat te khi ser law cun biaruahnak le zei kan ti lai khi bantuk i share-nak te khi ngei kho law ti kha kaan duh piak ngai hna. Mah vial kha kaan leh khawh siseh tampi ka lawm. Siseh, na ka leh khawhmi a tling taktak biachahnak na tuahmi zong ṭha, forhfialnak na chimmi hna zong a ṭha tuk hringhran i cun kanmah mino vial thazaang na kan pekmi zong a ṭha tuk hringhran i ruahnak na kan cheuhmi hi ruah awk taktak si. Kanmah mino zong hi kan i zuam lai i cun atu ah a cawlcang thluahmahmi group pawl zong kha US lei zong khan na hmuh hna lai khi mah pawl zong kha an um i cu bantukin tam deuh nih kan ṭuan paoh ahcun khakha thazaang kha a si caah tam deuh zong kan rak i zuam cio hna lai kan dirhmun cio in khan khoika kan umnak paoh kan rak i zuam cio hna lai ti zong kha van chim ka duh. Se. E a si ahcun atu hi ka chim cang bantuk in a kan zohtu zong hi kan vun ṭhahnem ngai i share khan rak kan bawm rih ko u law atu cu hlasaknak in khan kan vun peh lai i ka zawn hin iang iang kha mah nih tuzan ah hla kan sak piak ṭhan rih lai. Cun a kan sak piak chung zong ah khan share khan rak kan bawm rih u, like zong khan rak kan bawm rih u. Cun biahalnak nan ngeih hrimhrim le cun comment pek nan duh a si ahcun a tang comment te hin rak ṭial law law cun amah le caan aa rem ning tein khan biahalnak zong kha biahalnak nan biahalnak zong kha hal piak kan in zuam te hna lai ti zong kha vun chim ka duh. A si ahcun atu cu iang iang hlasa ding kan rak in sawm. Okay, tu vun hin ka vun sak dingmi cu Lairam na khangh lai timi si la ka vun sa colh ko lai. Khrih ah hawi dawt Laimi hna, nan nun hnu mai ṭha tein hal u. Misei lo nan nunzia, ruamkainak, orhlawtnak lungput. Keimah ka fim ka thiam bik, catang sang bik pei ka si cu. Keimah tiah in bia duh seh, i sawh hna, Lairam na khangh lai. Laimi nang e kei e ti hlah, lungkhat in Lairam ca ṭawl si, hi kan caan chia chungah hin ahodah Lairam dirkamh lai? Kan pahrang cio Laimi ca, kan ngei tein hman cia lo sung Lairam lo zungzal in zungzal hmun dingah. Kan Lai mifim tampi nih hmailei kum zakhat hi cun Laimi kan phun a tlau lai. Kan ci ah mite lai an ti. Laimi phun tlaunak dingah zeidah kan ral ngan bik a si? Laimi kan ral ngan bik cu ngawl hngal lo zu ding hi a si. Aw Laimi nang e kei e ti hlah, lungkhat in Lairam ca ṭawn si. Hi kan caan chia chungah hin ahodah Lairam dirkamh lai? Kan pahrang cio Laimi ca, kan ngei tein hman thiam le ro sung Lairam dawh zungzal in zungzal hmun dingah. Zeidah kan ral ngan bik si? Laimi kan ral ngan bik cu lam nei bik kan innpa an si. Aw Laimi nang e kei e ti hlah lungkhat in Lairam ca ṭuan si. Hi kan caan chia chungah hin Ahodah Lairam dirkamh lai? Kan pahrang cio Laimi ca an ngei tein hman thiam kan herh. Ro sung Lairam dawh zungzal in zungzal kan pahrang cio Laimi ca Kan ngei tein hman thiam kan herh. Ro sung Lairam dawh zungzal in zungzal hmun kan lai. Wow, wow, A ṭha wow. kho tuk. Na lawm tuk hringhran Iang. Um, siseh, atu cu biahalnak in caan kan vun pe rih lai i biaruahnak in khan ti caan kha kan vun pe rih lai i atu ah hin U Lian sinah khan caan ka rak pek lai i amah nih uh, hal a duhmi tete siseh, chim a duhmi tete siseh, uh, rak chimnak caan si lai mah sinah caan ka vun pek rih lai ka lawm tuk. Seh, uh, Vei ah a nuam hih tiin vun thok ta hau si. A ṭha tuzaan ah caan kan vun ngei ṭhan kho hna i ka hen iang iang hrim kha studio bak i vun luh bak cun lung bak hi a rawk tuk lai. Studio lo hmanh kha tluk in a aw kha a vun hno mi kha te. Kha cu kan chim voi hra ti kha kei cu ka uar ngai e kan chim ṭheo cu. Thil kha kannih Laimi he cucu vun chim ta ka duhnak a ruang cu zei a si tiah cun kannih Laimi hi fak awk a tlakmi kan ti le cu upat tlakmi hi upat i upat khi kan hmang lo. Khi i cawisan tlakmi hi i cawisan khi kan hmang tawn hna lo cu. Annih cu mi pi hlapa deuh a si ti kan vun ruah hna le cang ti hnahchuahnak in maw kan um maw zeitin dik khin um a hmangmi Laimi hi kan si pah rua ti a caan cun ka ruat i e, thil cu a dikmi cu dik ning tein vun chim kha ṭha pah ka ti ruang khan iang iang kha thil dik te ka vun chim ko ti kha ṭhauhkannak caah vai ah kan kut vun thliar ta si ti ha. Siseh vai ah kan i lawm. Norway team hi uar nan um phunnak kha kan hnu le zong ah kan i ton lio hna khan kan chim cang rua ka ti e. Zei ruang ah tiah cun kan chun le kan zan hi atu hi nan nih hi nan zing tim bak sang te zinglei pathum le ti Pali hrawng le ding minute sang 15 te. bak ko he. Kha bak kha sang e. Cu bu bak in tu kan vun chim bantuk khan CDF kan fanau le silole kan ralkap pawl nan dawt ruang khan caan nan pekmi a si hrimhrim ti kha a vun lang i nan i biataknak kha a hlei in a langhter khun ti kha a karlak ah a vun chim ka duh i nan cung zong lamnak tampi kan ngei ti kha it lo tein caan na kan pek caah ti kha lawmhnak hi cu chim lei paoh i ṭha ko nain tam tuk chim kha cun a kha ti kha si kha vial kha lawmhnak ah vun kal ko si lo. Kei cu atu kha tuzaan i biahalmi hi an ṭha dih cang hna i kei kha cu atu i vei tu ah nanmah local i nan cawlcangh dan tu kha ti vun in hal hna kha ka duh ngai. Kan vei kha kan ngunkeng kha na ngunkeng kha a thei deuh cem na si men lai dah ka ti. Kan uvan kha ngunkeng man si kha na si ko lo ma? Oh, si ko, si ko. Ngunkeng he ngunkeng he hi bantuk pawl hin ngunkeng he a re thei cemmi nan si peng ti hi keimah nih cu ka vun i fian dan kha si. Zeitila chungtuan zong sia hotu zong kha nan re thei lo ti si lo khan ngunkeng hi nan re thei ngai ti ka ruah cah khan dothlennak tukum hnih chung kan lut cang lai cu te thaizing kip tu khi vei khin cun kum hnih kan tling deng cang i an rak chim lengmang mi kan rak chim lengmang ṭheumi cu kannih Laimi cu zeiti cu khi zeiti lai fa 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 phu khi mei vun khangh i vun hlio ngai i a ṭiam ṭhan colh bantuk khi kan si sual te lai ti hi phan cio le chim cio a si. Cucu nangmah kha kan uvan kha vun hal ka duhmi cu Norway ti ko nan dirhmun tein atu faci duah i a alh i vik tiah a daimi man an lawh maw tu hi nan alh chin thluahmah ko dah ti kha nangmin na vun hmuh tawk le cun nanmah Norway mipi zong nih an vun in zoh te ṭheo lai ti ka ruah caah khan atu zan cu an i hngalh lio si lai an in zoh ve tikah khan ṭan nan lak a herh ve rih ko nak maw kha bantuk kha nanmah Norway mipi chung zong ah sia vun chim chih pah in ram dang dang i khua dang dang cio te khua sami ram dang dang cio ca zong khan thazaang peknak kha vun kan vun chim beh ding khan ka vun in Siseh ka lo ta ma ta ka lo ma kha vaya asi tunai vun ka hal chu vaya facang ci kawl nih kau yumi an ti te e na vun chim mi kha lai kan ngai kau yumi facang zi khi vun tua fuk te a le chikhat te a chiam dih mi khi Si ei kan nih Norway committee hi tuan deuh ah khan i theihternak zong khan kan chairman pa nih rak chim cang. I nanmah America lei nan si zong ahcun Canada lei si zong ah vawlei cung zei bantuk ram kan um zong ah Laimi hi kan peng kan tlang sining tein khin a rak cawlcang cio mi khi kan si. I mah kha zong kha atu i democracy kan ti lengmang mi cu si ko mah pawl te zong kha i kanmah kan peng kan tlang te kan cawlcangh nak ah a dang bupi kan i funtomnak kha kan dawn khan hna lai lo thazaang tu kan pek hna lai timi kha kei nihin tiang i ka dirhmun zungzal khi si. E atu nai na vun kan halmi zong kha hi sporting committee hi kan der lai maw diar hlah zeitindah nan ruah tiah pengtlang upa pawl kan i tong hna i bia kan i ruah zong kha kan i ruah cia te si ko. Kha atu lio cu a linhsat tuk lio si vung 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 te a ra lai i a hnu ah a dai ṭhan te lai i a daih ṭhan tikhin ho ho dah kan tang te lai timi khi a dang upa nih zong nih an ruah cia si lai te ka ruah cun keimah hrimhrim nih ka rak i ruah cia tukmi thil khi si. Tikah mah kha nih khan khi zei kan ti lai ka thinlung khi a zorter lo hei ti ko seh. Cun ka rak i ruah cia cang caah khan i maka zawn te khan zei ruang ah dah maka kha rak si tiah cun atu ka vun chim tikah hin a dangdang zong kha mawhchiatnak le soiselnak si loin na vun ka hal ko caah khan sining te kha Laimi hi kan sining te hi khoma caan cun kan sining kan thuh ruangah khin tuah hnga dingmi kan tlolh ṭheo tawn. Cun teinak kan hmuh hnga dingmi thil zong khi thuhnawhmi kan ngeih ruangah kan tei lomi thil zong khi a um ṭheo tawn caah khan te. E kan nih Norway hi kan vun form ka hin voi ah hei chim ko lo ahcun keimah sin lawng i tangka a thawhmi hi khi cauk a saupi khi cauk in ka tlaih i thu phei bak a si. Tia atu hi cu khi zei te lai camhai cheu hmanh khi si ti lo. A hla de a thok ka i thu phei zei kan ti lai hmai hnih bak a simi kha atu cu hmai cheu hmanh khi a tling ti lo. E maka kha maka zawn te zong ah khan thil a poi ngai mi cu si Laimi nih khua kan ruah khawh lo mi cu si tiah hlan deuh lio zong ah Rungtlang au thawng zong ah khan nan rak au a hram thok ka hrawng hrang khan Hakha CDF zeitluk in dah kan biapit cun timi zong khan nan rak vai ma pawl zong aa pehtlai khan tlawmpal te vun chim ka duh mi cu si Hakha cu kan Laimi khualipi a si i pengkip khuakip nih rak fuhmi khua a si kan fuh ding hrimhrim zong a si i kan khualipi a si i khan mati kan fuhnak cio thawng in Hakha zong cu a ṭhangcho i tikhan a vun ngan mi kha si a kan i lawm tuk i ka ti ka chim tikah a dangdang nih kan phun dang ah a ngai ka bia a theimi paoh nih phun dang nan ka ruah lo ding mi kha ka duh ngai te. Hi atu ah keimah ka pawngkam zong bak ah hin an um ko a cheukhat ka hawikom ka chungkhat hei ti bantuk pawl zong an um ko. I ka timi hna cu Ah, vai ah mah hi Hakha CDF ṭanpi timi hi mi zeidah nan kan rinh hnga tiah ka ti hna. Kha nan rak ratnak cu nan duah Zophei le zong an rak ra ko, Senthang le zong an rak ra ko, Epeng le zong an rak ra, Falam zong an rak ra ko, Tidim zong an rak ra ko. A zei ti si poah Hakha i inntung a bunh cangmi Hakha i khua a sa komi te nih hin cun kan fa kan nau le philh hna hlah usih law an biapi tuk ee atu kan dothlennak ah Hakha CDF an biapi tuk. I Hakha khuapi kan kilven i atu ah tampi nih khin a ruah khan kan hngal rih lo. Atu bantuk te hin a kik ken khan phingphang phingphang kan tin hna lai. A dih te lai ti khan kan ruah men lai. Ruah lo piin ruah lo piin kan i ruah lo ning piin thil a cang khomi thil a um. E atu defend for kan ti bantukin Hakha khi kan kilven taktak caan a phan kho men. Bakhet tikah khin aw ti atu lio te thazaang kan chuah lo kha kei ka ratnak cu Senthang peng lei pei si cu thlen zo phei lei pei ka si thlen tlang lei pei ka si cu ma ca cun kei cu maka zawn le ka tho lai a tho tu pawl khi a hnu an i ngai chih te len khin ka ruak hi cu. Ya tu caan ṭhat lio te si, a caan lio te si. I khat le ah Laimi hi thlaici tuh kan timi khi biaknak lei le zumhnak lei hrawng lawng khin thlaici tuh timi khi kan hman tawn i ti. Atu bantuk political politic lei pawl zong hi atu lio te thlaici tuh caan a si. Cun mino tete zong nih atu lio hi nai ngai laimi politic lei ah hmai fon caan a si. Dothlennak lei hmang in atu ah kan hei kan bialak ah atu i Kawlram ah khin zoh law Kawlram nai ngai lo ka khin zoh law atu ahcun 88 music pawl nih khan an nai ngai khi an chung khi in front an tuah khawh cang. I atu zong ah hin atu i 2000 21 i mah hihi mino pawl nih hin Chinmi kan politic hi in front an tuah te ko lai. Cun atu i rian a ṭuanmi atu i CDF ca rian a ṭuanmi pawl zong kha kha zei kan ti lai an va kal te ko lai. Mah kha chim mah kha ruahchannak theng kha si lo khan a zei ti si poah atu i kan nih cu Thantlang lei heti bantuk le Zophei lei heti bantuk le Senthang peng lei heti Hakha inn tung bunh bak ko mi kanmah zong nih Hakha kan um lio ah a Hakha bak ti bawlung a chuih timi lente aa celh timi te nih an vun kan kaltak ti khin khoma caan cun kan lung khi a ṭha lo kan lung khi a nuam bak lo. E tu cu ka vun na vun chim bantuk khan facang zi duah cu kan lo ko na belte kan tha cu a chia lo nan kan lung cu a ṭha lem lo timi te kha vun chim ka duh ka lawm. Siseh, na ka lehmi kha ṭha. Thachiat ding si lo, an tu na vun chim bantuk khan kan ṭan khawh taw ṭan cio kha biapi ngai ko i atu i faci zein ti lai faci duah kan ti lai cuti bantuk si lem lo khan anmah le an hoih ceu cio deuh deuh in khan an ṭan zong a si kho men caah khan nan duai rih lo tinak kha si Norway cu na vun chim tikah khan nan duai hrimhrim lo ti kha a fiang ngai e. E, atu kan vun chim bantuk khan Hakha he cu a biapi bakmi kan si. A biapi bak kan ti tikah zei ruang dah a biapit khun ti si ahcun atu kan vun chim lengmang an chim lengmang ciomi a si komi theih lengmang mi a si komi kha vun nolh ṭhan ka duhmi cu zeidah si ti ahcun ramram khat ah khua khat ah pengpeng khat ah capital timi cu a biapi bakmi a si. Capital city Chinram ah capital city a si caah khan Hakha he biapi taktak ah kan ruah a hau i atu lio zongah Hakha khi Hakha te khi a va him rih is ko fawi na cun Hakha te khi va him rih hlah selaw cu kan dih ko cang hnga. Hei chim duhmi cu Hakha kha tu zong Hakha khi um ca khan a herh ah cu a herh ning khan vun kal thluahmah sa a karlak ah vun tan ka duhmi cu election zong Hakha biatak tein cazin le caza kha an kauh ti kha si. I kha pawl zong kha Hakha CDF Council nih cathanh a chuah cang bantuk khan election i aa tel i aa bawm i ralkap ṭang in khua a khang lairelmi cu pingpang nan ton zongah Hakha CDF Council nih ṭuanvo kan in hna la hna lo timi te ka zong kha a karlak ah a vun tanh chih ka duh. Cucaah cun Hakha hi Hakha CDF kan ti lengmang CDF Hakha timi hi Mi E peng, Zokhua peng, Senthang peng le Hakha khua i khua a sami vialte fonh in derhmi a si caah khan Hakha khuachung i khua sami kan si phot a si ahcun zei peng zei tlang kan si zongah ti Zophei tlang kan si zongah Vanzang tlang kan si zongah silo sile hei chim ko silo khi Mara tlang kan si zongah kha vialte kha Hakha khua sami kan si phot ahcun Hakha CDF ah khan a si khawh chungin ṭan kan lak a hau timi te kha a karlak ah vun chim rel pah kha ka vun chim duh ta kha si. Tu he zingtim zinglei a si cang nain tu hi nan duai hrim lo. Vai ah nan tha a chia lo ti a vun fiang ngai. mang mang zong nan man pah men lai ti nain tu hi nan hmai cu panh rih ṭhiamṭhiam i vei ah Vei ah kan U Thawng te ko, kan U Thawng siseh, kan U Than Hlun, Than Hlun hi kan nau deuh ma kan u deuh zong cu si men lai nain zei si zong ah nan fale min kha vun tlaih awk vun har deuh caah khan atu ah khan vei kong cu kan vun cover cang kan ti lai cu. Zei ti lai thathawh le thawh lo kong le vei meiphu duah bantuk te fazi tuah bantuk a si ma si lo ti kha a vun si kha kha kong si ti lo in khan atu ah khan Norway dirhmun kha kan vun chim atu zong he Hakha atu he North America te ko CDF North America sport team he Canada le US kan i fonh a fawi cu Canada khuasami le USA khuasami dihlak kan i fonh mi kha si. Nain NA kan hei ti ko i NA kan timi ah khan a taktak ti ahcun kanmah vialte kan si dih ko. I a ngeitu kha CDF a si ko. Atu channel zong hi Norway zong kha a ngeitu nan si ko. Fawinak chim cun NA tu na kan host kan lam mi kha si. Makhate kha ka la vun fianh chi ka duh i kan u Thawng kha nan ruahnak vun chim ta kho law ti ka duhmi cu atu i Hakha CDF Council zong nih cathanh a vun chuahmi kha nan vun atu nai zong ka vun chim ko kha i election kong he pehtlai in fak deuh in an chuahmi pin ah khan fak khun in hiti deuh hlei zong hin vun ti hna selaw a ṭha ko rua ti nan ruahnak kha vun chim kho law ka duh ngai tu Hakha kong kan chim ko te Hakha peng te Hakha CDF kong kan chim ko ca Hakha kong kha ka vun chim ko selaw hiti khun deuh hin action hi vun la chin deuh hna selaw a ṭha hnga ti na ruahnak kha kan u Thawng kha mah di khan kan u Than Hlun kha te ko Thang Hlun kha vun chim ding khan saupi zong si kho tawi te zong si kho nan si herh ning khan vun chim ding ka vun sawm hna. Siseh mak tuan deuh ah mak hlan rak kan keimah kha cun ka hal cang i i ka chim cang i atu in vun kal ṭhan i a vun bet chap ti awk zong ahcun atu i hei ti ahcun hi tluk uknak ṭhalo i si ko mi election tiah Min Aung Hlaing i tuah hngami amah luatnak khawhnak hnga ding ca lam pakhat te lawng a tang tiah zapi zong nih ruah ciomi kha va si. Mah zong ahcun a tang ti awk zong khi va si lo, atu ong tuah khawh ding zong khi a si lo timi khi kei cu ka hmuhmi khi si ko kanmah Hakha chung ko ko ahcun. I Laitlang pumpi zong ah siseh law atu ah Hakha CDF Council zong nih ṭha tein a caan thanhmi kha rak zul hna seh ti kha kei cu ka duh. I mah i a zul lomi an um a si si ah khan cun atu bantukin pakhat khat kan ton sual a si zong ah kan u kan nau si hna seh kanmah chung zong an si kho hna kan fale zong an si kho ahcun kan kanmah cu zong kanmah zong kanmah chung kanmah chung khat kanmah chung khat zong si tu le ka bantuk hi hi tluk i uknak ṭhalo a si ko theih bu i a telmi an um sual a si si ahcun pakhat khat an can sual si zong ah khan zeihmanh kha lunglawm te tu kan cohlan ding khi kan si hnga. Ya chim pe na ngeih lo cu chim tiah ti awk ding tu kan si ko hnga. I hi tluk i thil a simi hngalh ko mi ahohmanh nih celh lomi tuar lomi mipi zong nih tuah duh paoh in tahchunhnak ah zan ah a ra i a sin a chek hna i a tlaih hna duhmi paoh tlaih hna duh ah inn zong a khar dawr zong tat nai nai te ah duhlonak langhternak ruang ah dawr an khar zong a tlaih hna a duh ning paoh na tuah a tuahmi ko hna a si ko mi minung hi tluk i a si ko mi kan dirter lai kan i amah hi kan nunter ko lai tiah ruahnak kan ngeih a si a si han cun kha man i a simi kha cu au kan si zong ah minung cu kan kan ruahnak ca khat cio lo a sinain bantuk hi tluk i mipi a kan temhtertu le hi tluk uknak ṭhalo a si ko mi kan doh ko ti a thei ko a theih ko bu i a ṭanpitu kan um a si si ah khan cun khakha cu pakhat khat an can sual le thil pakhat khat an ton sual a si zong ah an tuar an innak tu ah khan zei paoh si zong anmah te an inn hrimhrim ka hau ko hnga. I cu zei paoh si zong hi bantuk ahcun tuah bak tel hna hlah seh. Kannih Laitlang chung hrim ahcun hi kong ah hin cun dir hmanh khi dir kho hlah seh ti khi mipi zong nih kan ṭan ding khi hrim khi si ko ti khi kei cu ka duhnak ruahnak cu si. Inak halmi chung ka khen la khen lo tu tu e ve la long e ve la long e ve la long long. Cu ṭha tuk. Ya kan u kha mun kan nolh piak ve ta lo. Action action kong ah khan hiti deuh khun hiti deuh hin hiti bak hin timi kha action kong kha ka vun chimmi kha si action lak ding kong kha ti tu zong cu action lak ding kha hi ti theng hi ti theng ti cu aa ṭial lo nain pingpang nan ton sual ahcun vai ah ṭuanvo kan in la hna lo ti kha a si ko e. Pingpang ton lo hlan ah zeiti tal in dah action laknak kong hna khi a vu um vun si deuh sual selaw tahchunhnak ah ka chung le zong an si sual pingpang ah ti hoi hna vun ruah zong a ti ai chim duhmi cu mak kha an ṭialmi te he a tling ngai ko lo ma pingpang nan ton zong ah ṭuanvo kan la lo ti hi a ṭha ngai ko lo ma ti dah na ruah ti kha vun kan peh piak ve law. Siseh. Le oi hi kong election kong kha Stella pa zong nih rak chim cang ko i. Le an ralkap nih cun a si khawh chung hin an i zuam ko lai ti hi a si a si kho lo dingmi kha an i zuam ko lai ti hi cu zumh cio cun a si. Le bik cun tu action kong he pehtlai lo an chim bantuk. Ni Kawlram mi hi oi khat te hmanh au kei hoi hna hei ti ko selaw hi kum 40 sawma kan van panh deng i oi khat hmanh mei ka thla rih lo hei ti ko si Kawlram ah. Le ka chim duh bikmi cu mino tete zong siseh atu kan umnak cio ram thumnak ah hin cun zeitluk dah election hi biapit kum 18 tlin hnu in zeitluk dah election hi a biapit cu kan zapi hmuh le theih a si. Norway hoi hna cu ti ko usih law election khi rampi thim lo khin khi county thimnak le municipality thimnak ah khin sianginn tiang khin thimnak khi an tuah piak hna. Le cucu election hi zeitluk in Le ka chim duh bikmi cu hi bantuk election hlan ah hin tampi camping khi mipi ca khin camping khi kan tuah hi a herh. Thimnak kong le cucu atu kannih pawl nih hin cun kan ti kho ti lo mino nan zei lo deuh hi media deuh hin kal kho lo ti hi ka duh ngai. Tu ahcun election lei i kan expert pawl zong tampi Laimi zong an um ko lai ka zumh. Hi kan herh mipi theih ding hi a herh ngai rua ti. Le tahchunhnak ah atu Arab Spring Revolution lio i Egypt i a cangmi mino pa te kha Facebook in debate a tuah i a hnu ah khan cun zei kan ti lai Egypt ram i party pakhat hruaitu ah cang kan ti lai cu tu lio. Ka chim duh bikmi cu mino na kut ah hin media kongkau hin pehtlai in cu Laitlang lei zong siseh Facebook hoi hna cu tampi kan zoh khawh ca hin hihi kong hi hohmanh thak lo ding zeilo bak ding ti hi cu kan chim bak ding kha kan theih ding kha biapi a ruang cu election hi hohmanh kan rak tuahmi le kan rak zei lo lo mi kha si. Ruangah cun tete cu vun chim ka duh. Cun a pahnihnak atu action na van ti bantuk cun aho cio paoh atu Stella Pau ton deuh chim bantuk cun aa tel aa telmi an um sual zongah cun telnak ding ca zongah sawmnak a tuahtu pawl zong pakhat khat an can kanmah chung mah chung ti loin pakhat khat an zei lo khin cun zeiti awk a ṭha hlan thiam kha ngai ko Bi ka lawm. Kan i lawm. Tlawmte ka vun i tan kho ve ma? Eh eh vun i tan. Vun i tan ko vun i tan ko. Ka unau pawl an chimmi kha vai action vun laknak ding kong ah khan. Eh kei ca tho tha tein ka vun chim le maw? Mm mm vun chim. Vai atu na vun chim mi vai kha Chinland Reform Force kha Council nih an chuahmi ah khan election kong ah khan mah hi election tuahnak ding ca a bawmtu hna cun aa teltu cun min a petu party kha vai ah zei kan ti lai aa ruang an chiah hna i kei ka lungtling deuh lo ma kha. E anmah vai zong ah khan council hi hi lei vai zong khan upa pakhat zong khi pum pumpak hin ka hal i mu. A nan chuahmi ca kha a ṭha bak sinain action lak tik i maka kha phun thum tahchunhnak a zung rian ṭuan hei ti ko seh nan CDM hei ti ko seh. Pakhat nih a va zulh hna hnga kha mah kha zong kha action lak ding a si. Cun vote a thlatu zong kha action lak ding a si. Cun a min aa petu zong kha kaa thim ve lai tiah a min aa petu zong kha action lak ding si. Mah kha pathum kha aa ruang in an chiah hna. Kei cu mah kha ka lungsi deuh lo. Kei cu a min aa petu bak kei cu MP kaa cuh bak lai a ti a min a petu bak kha cu fak khun in action i la seh ti ka duh. Ah khapa khanu hoi hna kha cu ah vai ah cun Hakha khua cun MP cu i cu duh hlah khi vai ah Lucifer te khua vai cu hei ti hei kuat ding si ka hei ko khi cu. Zeicahtiah atu i kan theih ko mi cu atu election tuah hi Kawl holh i kan hman a si ahcun Min Aung Hlaing nih ṭhuat paoh aa kawl tiah an kha an hman lengmang. I mah kha kong ah khan atu i Yakhai National Party pa a senior ngaimi pa nih a timi cu mei hi bia hi kei cu ka pom lo a ti ka pom lo tikah ka lungtling lo a ti. Mah nak fak deuh i chim ka duhmi cu ram chungmi vialte hren khumh i thah a kan duhtu innka a kan khar khumhtu bak a si ti. I mah tluk i kan duh lo kan doh ko mi mah tluk in thisen zong a luang cang inn le lo zong na celh ti lo tha le zaang zong a tluk in kan pek lio i tluk i vei lio i kei cu ma hi Min Aung Hlaing nih a tuahmi thimnak ah kei zong kaa cuh ve ko lai MP kaa cuh ve ko lai a timi a ti tu kha cu hika i council nih ca an thanhnak zong khan mah kha kha nu mah kha pa ca bak khan cu ti tanh te bak in vai ah one sentence hmanh si loin mu ti tan sentence dang te bak in catlang dang te bak in langhter hna selaw khi action lak ding zong ka fak deuh in kan vai ah lak ding si ka hei ti ko. Zeicah ti cun hi hi atu i a tuah duhmi hi amah ukpennak a hmunhnak ding ca i a tuahmi bak si cu. E mah hi Hakha i a tuah khawh a si ahcun Hakha i a tuah khawh bak a si ahhin cun vai cu khattalei cun nai ngai i a cun Hakha cu vai ah zei kan ti lai khi capo biatak tiah hei chim ko si law ceh dihlak in a kan lamh ti khi si ko. Ceh dihlak in a kan lamh a kan thongh ti man si law ceh dihlak in a kan lamh ti ding si. E mah ca cun mah hi ceh dihlak hi a kan lamh khawh nak ding ca i min te hna a vai pe mi kha cu kei cu vai ah fak deuh fak khun in action la hna ti ka duh. A ruang cu zung rian a ṭuan mi nan CDM cu atu ah kan chim lengmang bantuk khan anmah chungkhar pawcawmnak ruangah maw harsatnak ruangah maw a ruang phun kip ah CDM an lak lo zong si kho men. Kha mah kha kha nu mah kha ka pa kha cu a lak ve lo tikah a cunglei officer nih kha va tuah a ti i order a pek a tuah bak hau cu. Cun kaa thim bak ko lai tiah a ti i min a petu pa a um cang i vai ah vote nak zung an on cang i innchung i to sawh ko mi kha ralkap le palek nih tho kal u kal u vai ah me va thlau tiah hramhram ti hna selaw me va thla hna selaw zeitindah kan tuah hna lai. An nunnak ca ṭuanvo kan lak piak kho ve hna lo tikah hihi phun thum khi cu kei cu vai action kan lak ning kha tlawmpal te danter deuh i a min a petu bak cu fak taktak in action lak ding ka hei ti ko cu. E ka lawm ma te kha vun chim ka duh. Sa na chimmi kha sullam vun ngai ngai. Eh, a min bak ava pe bak mi thim fung bak eh thimnak bak ka lut lai timi kha cu za za kha kha ralhrang uknak tang i thimnak chungah khan ka dirpi bak ko lut ve ko ning timi sa khan fak khun in zeitin dantatnak kha pek hrimhrim ding a si ko ti kha na vun chim duhmi kha si na vun sawhtermi kha si. A duh ahcun an ba bantuk pawl cu tu lio caan cun Min Aung Hlaing nih thim MP kan herh lo cu a. Si si. Ke vai atu tin pin le khua kan hei kuat ding si ko cu. Si si. Tuan ko hei ding si ko cu. Siseh makha ruahnak na vun chimmi a ṭha tuk i atu he a taktak ti cu kan nih Hakha CDF Hakha atu Rungtlang au thawng he Hakha nih a kan zohmi an tam bik. A tlawm bik thongkhat thonghnih nih a kan zoh peng. E chim duhmi cu tu nan vun chimmi pawl kha thil ṭha ngai si cun kanmah council lei minung zong nih khan rak zoh lai i kha bantuk te cu tuaktannak kha um ko lai ti kha keimah pumpak zong ka vun zumh mi te cun Hakha lei ha kan zohmi nan tam caah khan hika zawn Rungtlang au thawng he kan bih lengmang ko. A karlak te ah thawngpang tete kha direct direct a rami thawngpang tete tu kha kan rak chim pah tawn lengmang caah khan timi te zong kha vun nolh ta ka duh i bia kan i ruam hi nuam ngai. Vun peh thluahmah zong cu ka vun duh nain ka hin vei ah caan vun kal pah ca khan kan vei ah kan host main host sinah tikah ka vun kuat ṭhan lai i cu vial kha kei ka vun hman khawh tawk selaw lawmhnak tampi ka nei. Siseh ka hin Lalpi pa aa sui si ahcun ka hin Norway lei in kan pa le kan u le nan cungah tampi lunglawmhnak kan nei. Nan vun chimmi kha a tlamtling ngaingai ti ka ruah. Election kong nan chimmi si ah cun zalennak kong tuan deuh kan i ceihmi si ah cun CNF le CDF tiah kan timi karlak zeidah a karh hrawnghrang i chim timi kong he pehtlai khan a si. Tuzan ah fiang nawn tein nan vun kan ceihpi, nan vun kan khanpi, nan ruahnak nan hmuhning nan chim, nan rel, nan cungah tampi kan i lawm. Cun tuzan ah kan zohmi hna zong nih tampi kan dirhmun, kan sining, kan ruahning cio tuzan ah an chimmi cungah nan hmuh lai i ka hin tuzan ah a caan hi bantuk in a kan chimpiak kan relpiaktu nan cungah tampi kan i lawm. Cun Chinram kan i sersiam cuahmah, kan i tharchuah cuahmah lio si. Hohmanh tu lio ah ani e acu e kha e ti kha buai awk kan ṭha lo. CNFA zong tu ah nihin ni ah ka he tiah an si khawh tawk in kar an hlang an i zuam. Cun CDF hna zong an dirhmun te tu ah kan pale nih an chim dih cang. An i thawh ning te zong an chim. Cucaah cun khakha kan miphun kan i sersiam lio a si caah an ni e cu e kha ti kha a si awk si lo hi cu ngakchia bia si ti zong kha fiang tein tuzan ah an kan chimhmi si. Election kong zong an kan chimh ṭha tuk. Kan zalonnak kong zong an kan chimh. Tuzan ah kan i lawm taktak si ti zong kha ka hin vun chim ṭhan ka duhmi si. Cun ka hin comment ah biahal ding an vun tuahmi te dang tam hi cu um tuk lo i ka hin vai nih iang iang le asui hi an khua kan theih ko duh ko e ti si. Kai mipi hma nih ani khua ni khua si te vun chim zong cu vai ah anmah tein vun hal te hna la cu ṭha tuk hnga nain ka hin iang iang hi ani he Senthang lei in ka hin a si. Amah tein a tangmi cu vun i pe te ko vun rak hal ve te ko lo. Cun a pahnihnak ka hin iang vai hi asui hi mi e lei in si. Cun atu hi a rauh hlan ah Zokhua lei kan unau zong nan kan telpi ṭhan lai kan i ceih cuahmah lio si. Kan i timtuah cuahmah. Hakha cu peng le tlang kan tling. Cun Hakha peng le tlang lawng si lo, Myone in khin khuazakip in Tedim in Falam in mi zeizong tein kan tlin dihnak Palewa in kan tlin dihnak Hakha khualipi si Chin miphun a kan aiawhtu si ti kha ka hmun te zong ah vun chim ṭhan kan duhmi si. Cun tuzan ah ka hin a kan zohtu zungzal nan cungah tampi kan i lawm. A kan zoh lai dingmi vialte zong nan cungah tampi kan i lawm. Ra laimi ning ani zarhpini fatin te hi tlang kan au lai ka dohnak kan dongh hlan lo paohpaoh kan ram dohthlennak kan tei hlan lo paohpaoh kan ngol lai lo. Cucu tuzan zong ah ka hin Norway team nih an kan chimhmi kha si. Ka do kan ram ah hi Min Aung Hlaing cozah kan donghter hlan lo paohpaoh zalonnak kan hmuh hlan lo paohpaoh kan dong lai lo kan kut kan i tlai hna lai. Cun tuzan an kan chimhmi Laitlang vialte hna zong nih rak ngai ve u law hika hmun ah tuzan an kan chimhmi te nih zeimaw te nih tin nan nunnak le nan khuaruahnak ah nan lungretheihnak ah bawmchan tampi si lai ti zong kan i ruahchan i nan cungah tampi kan i lawm ti zong kha ka han vun chim ṭhan kan duhmi si. Mati sia cun ka hin kan donghnak lei vai ah iang iang ni hla te vun kan sak piak ta selaw cu nih cun ka hin vai ah kan donghnak lei ah vai nih ka hin kan u kan chairman nih si tuah selaw ka hin vai nih ku Stella pa kan pu Thawng Thang nih thla vun kan cam piak lai cu ti cun kan donghnak si te lai tu cu iang iang cun hla kan vun sak kan vun sawm ta lai. Okay. Tuzan caan kan biaruahnak a nuam bak si a ngaih zong kan sawmmi hna kan telpitu kan pale zong nan biachim ṭha ruahnak tampi nan kan pek i kan i lawm tuk ti kha chim ka duh tu ka vun sak dingmi cu Lairam caah Laipa, Laimi caah Lainu timi si lai. Hey, lai pasal hna, lai pasal hna. Kokek Lairam caah. Hey, lai pasal hna, lai pasal hna. Tuan caan ah tu a si. Lairam caah Laipa, Laimi caah Lainu. Lo ah hodah kan rin le lai Lai khua kan semnak lungrawn te ṭhangchoter kha Laipa kan rian a si, Lainu kan rian a si, ṭuan rel u si. Hey, Lai pasal hna, ṭulen ti hlah. Ṭuan caan atu a si. Hey, Lai pasal hna, um len ti hlah. Man ngeimi si u si. Lairam caah Laipa, Laimi caah Lainu. A lo ah hodah kan rin le lai Lai khua kan semnak lungrawn te a ṭhangchoter kha Laipa kan rian a si, Lainu kan rian a si, kan rian a si. Lairam caah Laipa, Laimi caah Lainu, Lairam caah, Lairam caah, Lairam caah ṭuan. Hey, Lai pasal hna, um len ti hlah. Ṭuan caan atu a si. Hey, Lai nusal hna, ṭhu len ti hlah. Chuncha bang dir u si. Lairam caah Laipa, Lainu caah Laimi. Lo ah hodah kan rin le lai Lai khua kan semnak lungrawn te a ṭhangchoter kha. Laipa kan rian a si, Lainu kan rian a si, kan rel u si. Laimi caah Lainu, a lo ah hodah kan rin le lai Lai khua kan semnak lungrawn te ṭhangchoter kha. Laipa kan rian a si, Lainu kan rian a si, kan rel u si. Thank you everyone. Na zapi rong cha lio ka lawm tuk. A sui mak kho taktak si a sui tiah sorry. Yang yang mak kho tuk a a ti awk bak um lo tu zan cu. Thiam le lo si. A kan zohtu vialte nan hngelh tho lai ti ka ruah. A kan ma zong ka vai a ka hngelh tho bak lai tu zan ni na vun sak mi cu ka lawm taktak yang yang. Mi kan hngelh tho ti lai le cu kan tho cang cu he. Panga ting cang lai. Siseh. Mati sia cun kha kan caan tuzan ah hi vial in a kan zohtu vialte nan cungah tampi kan i lawm. Cun tuzan ah kan telpi Norway dai lak bak tiang an kan telpi nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Kan ton bia kan tial mi hi ni nikhat cu kan zoh ṭhan te lai i teinak kan hmuh tikah dai tiang dok rungtlang hnan kan au cu tiah kan ti te lai i iang iang hna nih vai ah lam pah bak hla kan sak piak ti hi teinak kan hmuh ni chim lai ka ngaih tak si. E cu ca cun tu zan ah caan a kan petu vialte nan cungah kan i lawm i tu cu ka hin kan donghnak ah Pu Thawng Thang ka hin Norway CDF supporting team chairman nih thla kan campiak lai cu ti cun kan caan kan donghter lai. Thla an cam lai. Dawtnak lam kan hruai kan zohkhenhtu kan biak kan Pa kan Pathian Bawipa Tuan caan ah Bawipa nang nih hi Fapa tungtlang au thawng in bia kan i ruahnak ah kan thawk lai dongh tiang la umpi ca kan i lawm. Kan caan kan donghter lai. Hmailei ah Bawipa hi kan aunak ah Bawipa nang nih hi kan aunak ah Bawipa thawng chinchin le hngal chinchin miphun ram caah hek tein dir ko an au ko ding ah nangmah nih an thlu ram piak ko tiin kan khamhtu na fa Jesuh Khrih min sin ramnak he thla kan thang ta Pathian. Amen. Amen. Ah, mang tha di chun tha di u lo ni tong than te hna lai.